Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vinaka ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, vinaka saka vakalevu na veitokani tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au kila sa siga cokonaki tiko mai na noda vanua lomani o Viti. Vei keitou sa qai siga Vakaraubuka, ra dau tukuna na vavalagi, thank God it's Friday. Keirau veitomani vata kei Unaisi Vunidakua. Sa dede tale ga na gauna keirau sa qai mai le rua tiko. Keirau sa dau tukuna tiko me so na gauna me keirau sa na dau mai veitokani tiko yani me da rawa ni veitokani vata tu yani vakavuvale. Ia, dau levu tale ga na gauna keirau dau osooso vakalevu. Ya na vuna keirau dau veilutuki ni rau gauna ni veiqaravi. Una, bula vinaka. Bula, bula tu, sa dede. Dede, dede ko yali mai. Ni bula, ni bula, ni mata vinaka mai, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Vakarauwai tiko vei kemudou mai noda, siga levu tiko ni Vakarauwai qo, e, vei kemuni na sega tiko ni kila mai na veiyasai vuravura tale eso. Veisivi tiko qo ena 5 na aua o keitou vata kei ratou mai Viti. Ka koya nikua na siga cokonaki, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni vakavakarau kei na siga ni mataka. Au kila dau siga tale ga nikua, siga tiko ni kana kokoda beka, e. Lako yani na makete, lai vaqarai na sasalu ni waitui. Ia, ko ga ya, dou qai marautaka toka mai sa na qori, qai nanumi keirau tiko mai, e. Au kila sa lai marautaka tale tiko mada ga na dua na turaga, dua food blogger, Mark Wiens, e. Dina, dina. Nona cawiri tiko mai na makete mai Nausori, matai sara ga ni ka e sotava ya. Na kokoda, na lumi, ko na kakana sasalu ni waitui, e? Au sa mai sarava toka na turaga qo. Vakatitiweli sara. Io, dau siga sara ga nikua, dau vakadua sara ga ka, e? Baleta vaqo. O e levu na ta, dau levu na boxing ena rara molimoli, qi se cava ya, rara. Ko na vanua ni saumi yaqona, kila? Qai dau yadra mai na Vakarauwai. Sa matai. A tukuni sara ga ni vakadua ni veinana. Sa lai vakatotolo sara na makete, kau sara mada mai so na cawaki, na kai koso, na ka va, e. Baleta me sa vinakati ga kina moli rocket. Me rawa ni savata laivi na gaga mai na bogi, se vakaevei? Dou qori tu, vei kedatou tale mada ga i sana qo, e. Sa tu tale ga na sasalu ni waitui, keitou sa mai marautaka tale tu ga yani ena vanua levu qo Amerika, koya dau tukuni tu, sega ni keitou na vakanananu soti yani vakalevu, me vakataka i liu, baleta ni levu na kakana eda marautaka tu, da dau marautaka tu mai Viti se da didivi tu kina, e sa tu tale tu ga ena, vakadua, vakadua, na vanua levu qo Amerika, na veisitoa na nodra, na Asian stores, Asian Market, Alliance, 99 Ranch, 88 Ranch, na veisitoa vaya ya sa Manila. Rawa ni, Manila, sa rawa ni na lai kunei tale tu ga kina na sasalu, e. Ia so tale mada ga na ka e keimami mai kunea tu qo, ena veisitoa era tu qo, e sega mada ga ni da kunea tu mai Viti, e. E, me vaka na cava? Levu sara ga na ka au rawa ni vakasamataka tu qo tu. Dua mada ga, au vakadomobula sara na nomu tukuna qori. Na boto. Ko na boto lelevu? Au dau raica vaqo ra kena veimataqali. Au vaqo, ko beka era dau lai suputaka tu beka era turaga ni China. Era turaga ni Asia, na marama ni Asia. Au vaqo, wa. Kena veimataqali. Kena veimataqali. Mini tili rawa. Au tukuna vei dua na taciqu e me ratou kele mai ni mataka. Au sa qai vakasamataka, isa me kau beka mai na walu mai Viti, ko na walu steak me mai kani kokoda. Kokoda, io. Io. Kau beka mai na walu, sa qai tukuna mai o koya, se, qori vakalevu cakacaka tale, e tu ga qori vei Welco mai Sacramento. Tu tale ga vei iratou na Welco, na walu steak, e rawa ni, ka dau caka tu kina na kokoda. E, koya, ia vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou na sema tiko mai noda ena siga levu ni Vakarauwai edaidai, yakavi tiko ni Vakaraubuka vei keitou ena toba levu qo San Francisco, totoka tu na draki. Ia, tukuni tiko na mua ni macawa qo, dua na mua ni macawa katakata, warumisa katakata, vei keitou ena tai ni vuravura qo. Sa sivi toka qo na 3 ena 9 na miniti, na nomuni itokani Una Vunidakua kei Ratu Peceli Nanovo, keirau veisureti tiko yani meda veitomani tiko ena yakavi nikua, noda iwase ni gauna vata, levu sara na ulutaga keirau na baci mai veiwasei tu yani kina na veiwekani qo, kei na noda porokaramu vakarautaki eso, ia tu. O Mister Tuiqali tale ga, dua na turaga ni Yorkshire. Turaga ni Yasawa, e? Mai Australia, na mai noda vulagi tiko ena yakavi vinaka nikua, na mai talanoataka ga eso na veivakatorocaketaki ena vakayacori tiko mai na nodra koro, vakatalega kina na, ena qai talanoataka tiko dua na soqo ena vakayacori tiko mai vei iratou. Ena sivi beka na 5 ena 10 na miniti, e? Eda na qai veitalanoa tiko kina vata kei Mister Johnny Tuiqali. Qai namaka toka mai na veitalanoa ya ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Taumada noda itavi sere ni bera ni da qai rogoca tiko yani na irogo me vaka eratou dau veiqaravi tiko mai kina na ilololo mai na noda vanua lomani o Viti na Fiji TV, vakavinavinaka tiko vei iratou na kena vakalesilesi. Vinaka. Ni dau nanumi iko, au masulaka mo mai tiko. so na siga niu dau nanumi iko, au masulaka na matiko. E sa lei buna bau nanumi au, na noqu dodomo sa maumau. Au na masulaka tiko me daru na vau, ni noqu dodomo e solegi au. Rui levu tu na meca era dau veitemaki, mo nanuma isa dau lomani. Au domoni iko, e yaloqu taucoko, mo kila na levu ni noqu dodomo. Mo nanumi au, isa noqu dau lomani, au rui dravudravua ena veitemaki. Ke udolu tu na rosi era bini e mataqu, sa iko taudua o na lomani. Isa lei buna bau nanumi au, na noqu dodomo sa maumau. Au na masulaka tiko me daru na vau, ni noqu dodomo e solegi au. Ena so na siga niu dau nanumi iko, au na masulaka mo mai tiko. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai, mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Na lewe ni palimedi era duavata ka 24 era sega ni sagata. E mai kama ena mataka enanoa e lima na vale mai na koro ko Nadoria, e mai Rewa. Eratou sa tekivu vaqaqa tiko na kisi ni kama oqo na tabana ni bokobuka kei na tabana ni ovisa. Eratou a ciqoma e dua na qiri na kama oqo na tabana ni bokobuka ni sivi na 1 ena 38 na miniti na bogi. E sa veivakadreti tiko na vunilewa ni tabana ni bokobuka, Puamau Soane, ki vei keda na lewe ni vanua meda dau kila tiko na veika eso e dodonu meda rawa ni da dau vakayacora ena gauna e yaco kina e dua na leqa me vaka oqo. E vakabauta ko ACP Aprosa Lutunauga ni na bibi sara na itavi ena vakaitavitaki koya kina ena Bose Levu Vakaturaga ena veika me baleta na vanua. E vakaraitaka na itukutuku oqo Lutunauga ena gauna e vakadewataka tiko kina ki na timi ka dikeva na Bose Levu Vakaturaga na kena tubu cake tiko na ivalavala kaukauwa eso ena veikorokoro ni gauna e dau vakayagataki kina na yaqona ni valagi. Era mai sota ena veivosaki na Senior Command ni tabacakacaka ni ovisa kei iratou na komiti ka dikeva tiko na Bose Levu Vakaturaga. Oqo na vanua ka qai mai biu vata kina na ituvatuva se na rawa ni vakacava na Bose Levu Vakaturaga me na vukea na tabacakacaka ni ovisa ena kena maroroi na lawa ni noda itovo kei na bula ni kawa iTaukei kei na kena ituvatuva. E tukuna ko Lutunauga ni veika me baleta na ovisa. Kaya o Lutunauga ena ruku ni vakasama ni duavata ka kena ibalebale na kena rawati na duavata ena kedra maliwa na veimataqali tabana ena ciqomi ena nuitaki ni na ciqoma na Bose Levu Vakaturaga ni cala sa itavi ni tamata kece ga ka cakacaka vata kei na tabacakacaka ni ovisa me vakadeitaka na kena maroroi na lawa ena veigauna kece sara, me vakadeitaki kina e dua na bula vakacegu ena kedra maliwa na veikoro se ena veitikotiko. E tukuna na iliuliu ni timi ka dikeva na Bose Levu Vakaturaga, Dr Jone Bale Drokadroka, ni veika e mai cauraki oqo ki vei iratou e dua na itukutuku bibi ka na sagai me biu vata na kena ripote. E tukuna ko Bale Drokadroka ni sa vaka me qai yacovi oqo na iotioti ni gagadre ka soli ki vei iratou me baleta tiko na itavi bibi e sa vakacolati ki vei iratou. Kaya o koya ni oqo e solia ki vei iratou na iwiliwili kei na bolebole ki vei ira tale ga na lewe ni vanua. E vakavinavinakataka na komiti oqo na Komisina Vakatawa ni Tabacakacaka ni Ovisa, Juki Fong Chew, ena nodratou solia e dua na gauna me vakaraitaka kina na tabacakacaka ni ovisa na veika eso e nanuma me maroroi vakavinaka kina na lewe ni vanua. E sa vakamatatataka na Prime Minister Sitiveni Rabuka na kena veivosakitaki na ivakacavacava ki vei ira na kabani ka ra dau volitaka na tavaya wai me vaka na Fiji Water, ka kacivaki ena ituvatuva vakailavo ni 2023 ki na 2024. E dua na yalayala ka vakayacori mai ena nodratou manifesto ni People's Alliance, ka tukuna vakamatata na inaki ni matanitu me na railesuva na lawa ni wai ena gauna oqo me baleta ni cakacaka ni tavaya ni wai. E tukuna ko Rabuka ena wase lima ni manifesto ni People's Alliance ni soqosoqo a vakayacora na soqo oqo na veisautaka na ivakarau ni vakacavacava ena gauna oqo me vakadeitaki kina na kena vakamuri na kena vakayagataki na ivakarau ni technology system kei na kena vakatorocaketaki na ivakarau oqo me rawarawa ka kilai. E mai vakamatatataka na minisita ni veika vakaitaukei Ifereimi Vasu ni nodrau cakacaka vata tiko kei na dua na daubisinisi ko Jason Zong, e dua e daubisinisi ka vesu ena cala ni waigaga ni veivakamatenitaki ena vica na yabaki sa oti, ni savasava tu na nodrau cakacaka vakabisinisi. E mai vakaraitaka na ka oqo o Vasu ni oti na kena laurai ena social media na nona taro e dua na lewe ni to ni veisaqa me baleta tiko na nodrau cakacaka vata ko o Vasu kei Zong. E sa mai pasitaki ena mataka nikua ena loma ni palimedi e 12 na lawa tu ka vakatokai na consequential bill. Na lawa tu e gadrevi me veisautaki me vaka na Tax Administration Bill, na Income Tax Bill, Value Added Tax Bill, na Customs Bill, na Water Resources Tax kei na so tale. Na lawa tu e gadrevi kina na veisau ki na lawa e veiganiti me wali kina na veisau ni lawa tu ni lavo vakarau. Na tubu oqo e namaki me na tubu mai na vula ko Okotova, rauta ni 4.7 na pasede ena bogi ni yabaki, ni bera ni semati ki na 2.5 na pasede ni bera ni cava na 2024. E sa mai vakadonui ena macawa sa oti ena bose ni baqe ni lavo maroroi na noda vanua me taurivaki tiko ga na overnight policy rate e 0.25 na pasede. E sa vakamatatataka na kovana na ka chairman ni matabose ko Arif Ali na noda vanua na saravanua e liutaka na kena vakabulai na bula vakailavo ka na vakarautaka na ilavo vakarau ni matanitu ka se qai kacivaki wale ga oqo. Ikuri ni veivakauqeti kei na tokona na itavi ni veiqaravi vakailavo ni noda toso ki liu. Na vunilewa vakacegu ni Merchant Finance, Naibuka Saumi, e sa mai digitaki me sa taura na itutu vaka Chief Investment Officer ni Fiji National Provident Fund. Ena qai taura na itutu oqo o Sauni ena ika25 ni siga ni vula ko Sepiteba ni yabaki oqo, ka na qarava kina na Fund Extensive Investment e tiko ena 9.35 na bilioni na dola ena gauna oqo. E mai sosomitaki Viliame Vodoivalu ka taura tu na itutu oqo ni bera ni lesi me vakailesilesi liu ni lavo ena 2021. Ko Sauni e dua ka dau liutaka tu na bisinisi ka koto vata kei na kena itukutuku rogorogo vinaka ni sa liutaka oti eso na kabani ena noda vanua ka vaka kina ena Pasifika, ka na rawa ni veivuke sara vakalevu vua na kena tauri na itutu vou oqo. E koto ki vei Sauni na koroi na PhD ni Accounting mai na University mai Sydney. E dua tale na Masters ni Philosophy and Accounting, ka rawata mai na University mai New South Wales, kei na Bachelor of Arts mai na University ni Ceva ena noda vanua. E sa kerea tiko na lewe ni palimedi vou ka lewe ni Fiji First ko Sajita Nand kei na matanitu cokovata me ratou na maroroya vakavinaka na lawa. E tukuna ko Nand ni veika vakalawa e veisau me lako curuma na kena gaunisala dodonu. E vakaraitaka tale ga ko Nand na nona rarawa ena nodratou se bera tiko ga ni digitaki na lewe ni Electoral Commission. Cup ni 2023. Ena dodonu ki vei iratou na lewe ni timi ni Drua oqo me ratou na saga me ratou na digitaki ena lewe 23. E vakaraitaka o Isua Nasilasila mai na Drua ni dua na veisau levu e vakila ena nona mai lewena tiko na timi oqo. Ni na lewena tiko na timi ni Fiji Water Flying Fijians, Vinaya Habosi, ena gauna ratou na qitora tiko kina na timi matai na nodratou matai ni valataki vanua. E mai vakadeitaka na itukutuku oqo na dauniveivakatavulici ni timi ko Simon Raiwalui. Tukuna ko Raiwalui ni sega ni tukutuku rawarawa oqo me vaka ni se mavoa tiko ena gauna oqo ko Habosi. Na timi ni Fiji Water Flying Fijians e rau na sota tiko kei na timi ni Toga ena imatai ni nodratou valataki vanua ena Siga Vakarauwai mai oqo ena rara na Churchill Park mai Lautoka. E sega ni ka vou vua na matataki Viti kei na sotasota ni Netball World Cup na daunivakacurupolo tiko na timi ni Fiji Pearls, Maria Lutua Rusivakula. E tukuna ni ratou a se tu vakarau sara tu ga na gauna oqo ki na sotasota ni World Cup. E tukuna ko Rusivakula ni dau saga o koya me wasea na nona kila ka vakaqito ki vei ira na lewe ni timi vovou. E ratou kila tiko na timi ni Fiji Pearls ni dua na tobu, ni ratou tiko ena dua na tobu kaukauwa, a lewena tiko kina na timi ni Toga, o Australia kei Zimbabwe. Me vaka ni katakata cake tiko na vakavakarau ki na World Cup, na siqeleti ni qito oqo e tukuna na itukuni ni qito na rakavi ena noda vanua. E sa kerekere tiko na kabani oqo na Tapus me da duavata kei na noda timi ena noda na daramaka na siqeleti oqo ena vakatakilakilataki tiko ena Nike. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Gadreva na veivuke ena kena saumi na nomu livaliva se na gas, keitou rawa ni vukei iko. Qirita mai na Empower ena 626 660 0196. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, sivi keda na 3 ena 24 na miniti. Eda vakavinavinaka ni da sa rogoca rawa vei keda na irogo mai na Lololo Television. Eda vakavinavinaka tiko vei iratou ena vuku ni nodratou lomasoli tiko rawa ni da mai rogoca tu kina na irogo na veiyakavi taucoko sara, Moniti ki na Vakaraubuka. Se bera tale ni toso na noda veitalanoa, Nanoa, sa tekivutaki kina dua na veisisivi, o Malala Gavesi, dua na marama mai Liverpool mai Australia. Au vakabauta ni a drawtaka ya na nona qaqa ena merchandise ni Radio Bula Duavata kei na ilavo, e. Au a vakaraitaka tiko na noa, vei kemuni na sema tiko mai Una me rawarawa sara, me ra vola ga mai na vanua era sema tiko mai kina. Gauna vata sara ga ya, nodatou vatavata ga tou veisema tiko kina oqo, e. Rawa ni kevaka o tiko mai Viti, rawa ni 200 na dola vakacaca na nomu ilavo, kevaka e tarai donu na nomuni, na yacamuni. Io, na yacamuni, e. Ena vuku ni veisisivi qo, na vica ga na siga na kena cici tiko, na veimatanitu taucoko, kevaka o sema tiko mai kina, rawa ni o vakaitavi. Kevaka mada ga o tiko mai Rusia, ena rawa ni kau yani Rusia. Kevaka o tiko mai South Sudan, mai Juba, ni bula na ovisa ni veiqaravi tiko kina. O kila sa na lai levu sara ya. Se o tiko mai dua na matanitu mai Asia, mai India, se o vuli tiko mai Kuala Lumpur, se vei. Na vanua ga o sema tiko mai kina, qai vola ga mai na vanua ni sema tiko mai kina. Sema tiko mai kina. Kena levu ga, kena vinaka, na noa au sa raica sa ratou veivala toka i ke ratou le tolu. Dau, ko va ga qo, mai na tekivu yacova ni oti. Mai Raiwaqa, mai Nakasi, dua tale, mai Tavua tale ga ratou na gangs mai na Zion Shopping Center. Dou bula, dou sema tu mai kina na veiyakavi taucoko sara. Ena noda veisisivi, ka rawa ni o na vakaitavi tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vinaka tu, rogoca toka nomu vakamacalataka tiko qori na veivanua eso era sema tiko mai kina. Qai vakasamataka, na gauna qo na vuravura vaka e sa ka lailai tiko ga mai, e? O, io, sa ka lailai. Kila, baleta ni rawa ni dua ga na siga, loma ga ni vica na aua iko lako mai na dua na matanitu kei na dua tale na matanitu, sa va tu ga ya na totolo ni veilakoyaki, na rawarawa ni veilakoyaki, kei na noda mai sema tu, ka da vakavinavinaka tu kina ena so na vatavata vaqo e rawa ni da mai veisemati tu kina, vakasevutaka tu na vakanananu. Vakadua, vakadua. Ni da gole yani ena dua tale na vanua vou, e dua na ka bibi qo na galili, e, na galili kei na noda na dau vakanananu tu vei ira na daulomani, vakabibi tiko vei iratou na gole tiko yani na lako vakacakacaka na NAC. Isa. Kila, eda sa, o yau mada ga rawa ni kaya, au sa lako curuma oti na bula ni galili me da lako na dua tale na vanua, eda vakavinavinaka ena veivatavata vaqo, mai vakasevutaka tu na, vukea tu na kena vakasevutaki tu na vakanananu kei na bula ni galili, e? Au a raica tiko dua na video, e, qori, mai noda vanua lomani o Viti. Qo mai Vunikoro, mai keitou mai Kinoya Koro, e, o ratou na turaga marama kai mai Naqarani. Au raica ni ratou sava toka dua na mataveitacini. Viral tiko na video qo. E dua na cauravou o Onisi. E qito tiko, a dau qito tu na timi ni Namosi, qai lai qito vakalailai na vei club lelevu qo. O koya sa konitaraki tiko beka e dua na matanitu e vanua tani. Sa qai caka tiko na gunu ni veitalatala, e. O dua na bro ya sa qai na levu ni mateni. Sa lako vata tu na nona tagi. Cava ga o iko vakavuna na, me sa qai tagi lagalaga tu, e? Cava ga o qai mai kina? E a mada na veitalatala ya, e? E a mada ga rau se veiraici tiko, rau sa veimositi sara tu ga ena veitalatala ni ratou gunu tiko ni veitalatala ya, e? O ni qai vakaraitaka qori, qai vakacava mada na tagi tu, da kila, koya da raica ni tagi sara tu ga ni rau veiraici tu. Sa voleka na veitalatala. Sa iko vamosi yalo iko, cava ga o qai mai kina, e? Sa tagi tu ni mateni ya. Io, e rau toka vata tu ga. Se bera ni lako o Onisi. Qai vakasamataka, o ira sa veiyawaki tu, qai vakayabaki. E, kila era na tutu mada ga vaqo. Era sa na raica tu beka na itaba kei nodra daulomani. Sa na turu tu na wai ni matadra, e? Oti ya sa na qai vakuria tu yani na galili, so na gauna da rogoca tu so na sere, vakacirima tu na nomuni vakasama. Kauta lesu sara tu beka na gauna drau sa qai sota kina kei nomuni daulomani, se cava? Se vei, vei, Dina, dina taucoko, e? Koya eda vakavinavinakataka tiko kina na vatavata vaqo, dua tale ga na ka tu na kena sa rawarawa tu na noda veitalanoa ena talevoni, e? Au vakasamataka, au kila au sa wasea, au sa dau wasea yani vakalevu, kau na wasea tale. Na gauna se qai yaco mai kina qo na yabaki 2000, e? 2000 se qai yaco mai. Tu na gauna ya, phone card, e? Iko na vaqara na phone card. Mo lai voli phone card, oti ya me da sa qai mai vakayagataka, da sa qai kerekere vei ira na bui ni gone. Sega na cell phone na gauna ya. Se bera sara ni vaka me sa da kila, me da sa voli cell phone. Everyone now has a cell phone, e? Oh, yeah. Na gauna ya se sega soti. Da lako mai, vakasamataka mo lako mai na dua na vanua, oti ya mo sa qai lai saga mo vaqara na phone card, mo qai vaqara na drua. Oi, sega, sega, ike na drua. Oi, ike. Ike. Mo sa vaqara na phone card, oti ya mo qai kerekere tale vei bui ni gone me o vakayagataka nona talevoni, me rawa ni o qiri kina i Viti, e? Ia na gauna ya, ia na gauna qo. Kila? Talevoni ga, na nomu talevoni, na video call, e sa koya ni da veivosaki tu, ko sara ga e kauti keda tu ya na loma ni vica na siga, loma ni vica na macawa, na rorogo wale ga na voqa ni domo, e. Noda veitalanoa tu vaya na talevoni. Ia na gauna qo, da sa veirai tu ga, rawa ni veisiga, sa lako tu ga na veitalanoa, da raica tu na veika eratou cakava tu na gone mai Viti. Qori. So na gauna kevaka e sega tiko ni matata na veitalanoa vakaveiwatini se kei na nomu itokani, ko ga ya au sa na tukuna, video call mai, video call mai, mo video call mai, mo saitaki iko, cava cakava tiko qori. O cei so sa dau tiko vata tiko qori, o raica. Vanua ga iko lako kina, e, lai veitaba mai. Qai so tale, qai tu tale tu ga so na kena lawaki lalai, e. So na itaba makawa qai vakauta tale. Ia na gauna qo sa na via dredre toka na lawaki. Ka taucoko sa ilovi iko tu yani vaqo, e. Kevaka mada ga o sega ni o vakaraitaki iko yani, ena dua tale, e? Ena dua tale. Guaranteed, ena dua tale dau tiko vata tiko ya na veitaba tiko, e? E so mada ga na gauna e vaka tu vaya, e? O dabe tu vaqo, qai kidacala. O nomu dau lomani sa inbox tiko tale. Ei, o iko tukuni o lako i ke? Io, tu kina qo, sega. Qori. A va sara tu ga ya, e? Io. E tiko na ka, na vinaka kei na ca ni technology, na veika na da sa lako curuma tu na gauna qo na mona livaliva, na talevoni, e? E tiko na kena ca, tiko tale ga na kena vinaka, io. Via lailai tale FBI so ra tu qo, e? Ia, ko ga ya, ko ga ya tu. Se mani vakacava, me dua tiko na ka vinaka ena nomuni tuvatuva ena veisiga na Radio Bula Duavata, e? Nodatou rawa ni mai sema tiko ena Radio Bula Duavata, koya keirau kerei kemuni tiko kina, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, ni vola mai me rawa ni na biu tiko kina na yacamuni kei na ka ta vakarautaki ena vuku ni covi keirau vakarautaka tiko na veiwekani me na qai nomuni, qai vakau yani. Qai vakau yani, e? Vakau, i tinai Jone. Io, tamai Jone, vei? O kerekere, keitou lai sel. O io, sa donu, na qai vei tiko beka kena 12 na kaloko. Da wiri ga vakalailai, oti ga e dua na aua. Sa tit. Raica qo tamai Jone. Oi. O via lasutaka i vei ni o lai sel, ni o lai gunu yaqona tu qori vei tavalemu. Tobo tale o Van Dam, tobo tale o Van Dam. Vata qo e 28 na miniti me 4 na kaloko. Oti tiko vakalailai na 4, da na rogoca tiko na noda iwase ni gauna. Da rogoca tiko ena veiVakaraubuka, vakatokai tiko na porokaramu ka ratou veitokoni tiko kina na Regional Pacific Islander Task Force. Oti na 5, keitou na veitalanoa tiko kina kei turaga tau mai Australia. I Australia. Australia, na vuku ni nodratou sasaga tiko mai na yatu Yasawa balabalavu, kei na noda porokaramu da rogoci tiko ena veiVakaraubuka, oya na Vakailavo ena Vakaraubuka ni oti toka na 6. Ni qai nanamaki tiko mai kina kei na veiulutaga eso keirau na mai veitalanoa tiko yani kina na mataveiwekani oqo. Kevaka e tiko na ulutaga o ni vinakata me tou veitalanoa kina, ni qai volavola tiko mai. Vakabula tiko yani na sere ka tarava oqo vei D, Lady D, ni bula vinaka, bula vinaka Apisake Raruve. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Feni Biumaiwai, ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka Amy Sauleca. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Vunisea, mai Kadavu. Sega tale ni guilecavi tiko kina o Sikeli Nawatu. Isa, dou bula, dou bula vinaka mai Wailekutu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Wailekutu, vaka tale ga kina vei kemudrau na veitinani mai Petaluma. Bula vinaka Nadua kei Bubu Joe. Bula vinaka. Bula vinaka Mareca Lalagavesi, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai, dau veitokoni tiko mai ena veisiga. Sega tale ga ni guilecavi tiko na sere qo. Kemudou kece sara mai na Midlands, mai Igiladi. Bula Rita. Bula vinaka Kingsland, vakanuinui vinaka tiko yani ena qaravi tiko ni itavi na bogi nikua. Vaka tale ga kina vei Kalaveti Roko. Vinaka vakalevu Kalaveti, bula vinaka Latileta na Waqaliva, vinaka na sema tiko mai nei, bula vinaka Emosi Nasivi, vei beka na vanua ni sema tiko mai kina Emosi, vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu nikua, yakavi nikua, Bronze Bill, dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka kina vei kemudrau na veiwatini mai Australia, Jone kei Ateca Tuiqali, keirau sa nanamaki tiko na nodatou veitalanoa ena yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei Timoci Vunituraga. Ni bula vinaka, bula vinaka neirau marama tau Vani Smith, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Vei ga na vanua dou sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Na vakanuinui vinaka tale ga vei dua na marama ni Vailele qo, na Usaivora na Uakarau, bula vinaka, mo bula. Au kila mai Sacramento tale ga sa ra tiko kina, Emi Sauleca mai Vunisea, mai Kadavu, sa bula vinaka, Rusiate Grace Komayasa, mai UK. Rau vakacakicaki tale tiko ga qo rau na veiwatini, Mr and Mrs Tiko Saia. Rau dau tiko mai Taia, mai Lepanoni, rau tiko mai Sacramento ena yakavi vinaka nikua, ni sa bula. Vinaka na dau sema tu mai. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vo toka vei keda e 18 miniti me 4 na kaloko. Kevaka o vinakata e dua na nomu 200 vakacaca na dola mai na noda vanua lomani o Viti, se 100 na dola e Merika, se vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, vola ga mai. Au sema tiko yani qo mai Valili Street, mai Nakasi. Nakasi, Suva, Petaluma, mai Moscow, se mai vei ga o ni sema tiko mai kina, ni qai vola tiko ga mai na kena levu, kena vinaka, na tarai donu ga, ena vica na siga mai qo sa na dua yani vei kemuni na nomuni sau ni dredre, e. Me vaka sa vakadinadinataka oti, malala ga vei. Okay, veinanumi mada na sere, nanumi iratou tiko na mata ilawalawa qo, Litia Ledua Loco, Mrs Loco, bula vinaka, malo bula, dua na sere me vakatagitagi mada na cina livaliva, battery e lima, me nanumi kina o ratou taucoko sara na Correction Officers Wives mai Namosau mai Ba, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Dou sa bula vinaka, vinaka na veiqaravi vinaka mai Namosau mai Ba. Maki Pani Tucika, me nanumi o Asela. Au vakavinavinakataki tiko o Asela Savasava tiko e Culanuku mai Serua. Dou bula mai Culanuku. Straining Heavenward, bula vinaka karua, malo sema tiko mai na koro turaga kei Niusiladi. Ono Small, Vuki Raf, vakanuinui vinaka na sere tarava na timi nei Tasiri. Qito tiko vata kei Nadi ena Prince Charles Park, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakatale ga kina e dua na sere, e nanumi kina o ratou na gangs mai Vunisea, Emi, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. San Carlos, me nanumi kina o Latileta na Waqa Liva, Dadakulaci mai Nadawa, bula Mele, vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sega ni guilecavi tale ga kina vei iratou taucoko sara mata ilawalawa ni Sikeli na Watu, kei D Lady D. Vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, e. Sigidrigi. Koya, vasausau, vasausau, vasausau. Isa, kauta lesu tale noqu vakanananu na vakarogoci iratou tiko na ilawalawa ya vei noqu ta, sa mai gole yani o ta kei ratou na nona ilawalawa. Era dau taleitaka, dua na sere era dau taleitaka vata kei na yanuyanu ko Rabi. Yanuyanu ko Rabi. Na sere ya, mera sa dau dabe toka sa qai, totoka, totoka. Vakanuinui vinaka tiko yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai ni sa mai vo toka e 13 na miniti me 4 na kaloko. Vinaka, vinaka na sema tiko mai, vinaka vakalevu na vakaitavi tiko mai ena noda noda veisisivi tiko ga qo, keirau via kila tiko ga e vei soti na vanua ni sema tiko mai kina. Oya na ka eda marautaka tiko kina, da vakavinavinakataka tiko kina na vatavata oqo ni rawa ni semati keda kece. Se mani vei ga na vanua eda sema tu mai kina, se i vuravura cava, se vei kemudou mai Viti, ena colo ni vanua eso, na loma ni koro ka da sega ni da namaka me ra sema mai, era dau sema tiko mai kina na nodatou vatavata oqo, na Radio Bula Duavata. Vinaka, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara, au kila ni siga Vakaraubuka tiko vei kedatou oqo e Merika, Vakarauwai tiko na gauna oqo, dau lelevu sara na weekend vaqo, sa levu vei keda lai distress tu ga ena vei watering holes, meaning night clubs, e. Mai noda vanua lomani Viti, vica na gauna sa oti, a laurai tiko ni dau, eso era sa mate sara, e, dua na cauravou a kauta yani sara na bula ni a buturaki ena mata ni Traps night club, e. Toka voleka, veibasai toka beka na, voleka na Suva City Library, veibasai toka, e. Vei kemuni na kila vinaka na vanua oqo. Ia, mai kauta yani kina ga na nona bula na cauravou. Vakabauta ni a vakaitikotiko mai Nabua, dua vei iratou na vuvale na Tui Vaga, kevaka au donu na noqu vakasamataka. Ia, levu era sa qai veivolavolaitaka tiko, sa tukuni vaqo, na night club ga me, so sa tukuna sogo laivi na night club i Viti. Ia, sa mai pasitaki na palimedi ena noa, oya na Liquor Amendment Bill, e? Na night club sa na sega ni qai sogo ena mataka lailai, dou vou kila, vei 5 na kaloko, e? Vei last call tu me ra sa qai sogo. Qo, sa na 1 ga na kaloko ena mataka lailai. E vakayacori na, e laveligataki na bili qo, 29 era vinakata me sogo ena 1, 23 eratou tukuna sega, rauta tiko ga, rua na MP rau a sega ni solia na nodrau digidigi, e. Kena ibalebale qo, Una, na new hours for selling liquor from 11 a.m. to 1 a.m. for taverns, 1 p.m. to 12 a.m. o ira na valenikana, restaurants daily, and night clubs mai na 5 ki na 1 na kaloko ena mataka. Ena aua vou ni volitaki wai ni veivakamatenitaki, e? Na vale ni danisi. Na vale ni danisi. Vale ni danisi. Io, qai vakasamataka, dua na ivosavosa tu na nomu vakamacalataka tiko mai qori, lako mai noqu vakasama, dua na ivosavosa dau tukuni tu ni oti ga na 12, e sa yaua ni, sa nodra yaua na tevoro ya, e? Io. Ni sa oti na 12 na bogi levu, e? Io. Au vakasamataka tale ga, Una. Au dau vakasamataka na gauna ko tukuni kina qo me sa qai sogo. E a dau veigauna vinaka sara, dau noda qai timing tu yani kina night club, e, da dau grog vinaka sara tu ga. E, sa vica kaloko? A via oti sa 12. Okay, tou lai valalai tu mada yani Birdland, e. Baleta ni tou kila tiko ni na oti ena 5 na kaloko na mataka lailai, e. So vei keda dau lako tu yani na time sara ga sa tukuni kina qo me sa sogo. Ia kena ibalebale, kevaka o sa na saumi yaqona tiko na yakavi nikua, na viavia vinaka cake mo sa na tekivu sara ga vakayakavi. Ena qai viavia 10 beka vaya se 9. Viavia gauna vinaka mo parade tu yani vaqo. E lai saitaki iratou na Carnarvon, ko na strip ya i Carnarvon, e? Rawa ni o dua na bilo se dua na joke mai sana ya, lade mai Birdland, qai lai vatinitini tu Union. Oti ya sa na waqa mai na cina. Sa na waqa sara ga na cina, o sa kila ni sa 1 na kaloko. Ia, na cava na nomuni rai ena vuku ni vakasama? Levu sa tukuna, ia, gauna vinaka tale ga, baleta Siga Tabu, rawa ni o lai vakacegu vakavinaka. So sa qai vaqo, o, qori e sega tu ni dua na ka. Sogo ga qori na 1, tou sa qai lave ka tini mai yasayasa. Vaqara black market. Vaqara black market. Nodatou runabout ga ya. Tou sa qai lai cevu tu kina vamalua. Kila, e via va tu ya, e? Io, e sega wale ga ni na yaua ya, e sega wale ga ni baleta na bogi ni Vakarauwai, e? Ia sa na across the board. Moniti kei na, kila, ni so na vanua ni danisi tale ga, na vale ni danisi, era dola tale ga na siga Moniti. Bogi ni Siga Tabu, kei na balebale ya na veibogi e sa na vati, sa koya sara tu ga ya na lawa. Sa dua ga na, dua. Io, mada ga noqu rai, e sa bau dua na lawa vinaka. E dua na ka vinaka, ni sogo ena 1 na kaloko se 2. 1 se 2. 1 sara ga. 1 na kaloko, e? Night clubs will close at 1 a.m. after Parliament passed the Liquor Amendment Bill. Dua na vakasama vinaka, baleta ni i ke mada ga na vanua levu qo Amerika, da kila sa bau Tutu yadua na vanua me dola tiko ga me 2 na kaloko me se dola tiko ga, e? O, io, sega. Qai dau 2 na kaloko veimama ni 1 ya sa tukuni mai, e? Sa sogo, the bar is closing. Koya na qai dua tale ga na ka na veivanua kece eda lako kina, ena veivanua va oya ni veivakamarautaki na bogi, e dau lavaki mai, gadrevi mo vakaraitaka tiko yani na nomu ID. I ke. Ena kena vakabibitaki tiko gona na bula ni tamata, e? Io, mai Viti, sega ni macala, vei kemudou na lai danisi mai Viti, au sa bau dua toka na gauna balavu qo. E cava, e dau keri mai se e gadrevi mo dau vakaraitaka na nomudou ID, se sega? E sega sara ga. Dua na ka ya, baleta ni rawa ni na vukea tale ga na kena kilai tiko, e, ke mani qai lai yaco dua na leqa, sa na kilai o ka qo, ka qo, ka qo. Dua ya, qai dua tale tu na yabaki tale ga ni bula e dodonu me na tiko kina, sa rawa ni vakadonui me dua e curu yani kina ena yabaki 21, e? Io. Yabaki 21. Au vakasamataka, Una, au se qai yaco mai Amerika, dua noqu big bro ya, e lai chat mai beka tu na koya, Tupe. Lako mai daru lai Domain, dara ga mai dua na sote, loaloa, kote loaloa, ka kece ga me loaloa, daru lai duri tu na yaca ni club qo, vovoleka ga, ya, e add-taki ga na L O. Tupelo. Tupelo. Ia, Tupelo. O kila vinaka na vanua qori. E tu ga i downtown, San Francisco. Ra lai duri tu. A tukuna mo dua na keitou ikatolu. Noqu bro tale ga mai Kadavu, tukuna o koya, raica, ke taucoko ga e curu mai qase gone, taroga na ID. Io, iko sa raici ira tu na March 20 ya, o sa kila sa dua tu na itaba, e? O sa qai dau, me taura, o sa qai donumaka vakadua. Ma'am, would I have your ID, please? Ira qai dau vaka tale mai qo. Iko kila au sa yabaki vica, do you know? Kila sa, o sa qai tukuna ga ni, it's company policy. Era vaka me ra vaka, ia, ira o sa tara mai. Era sa kila tu na lawa. Era kila tu na lawa. Sa vakasamataka ke o sa tu i loma o curu mai tuba. O volaka mai tuba vakavica, au sa qai kilai ka. O na vakaraitaka tiko ga nomu ID. Au sa vaqo, ia, au sara ga, e. Na vuku ni vakasama, keirau tukuna tiko ni qo. Rawa ni vakavure vakasama tale ga mai Viti, e. Kevaka, io, e levu tu na kena vakasama. Dua tale ga me rawa ni lako ga sa tu qo noda ID. Mai na nomu ID, o via curu i vei. Baleta e so na sotasota levu ka na Coca-Cola Games, na ka va, dau tu na Dean's Competition, dau tukuni sa lai lelevu sara ga na gone, sa ra curu tu na night clubs, e. Baleta gone ni sega ni vakabibitaki tu na lawa ya, e? Sega ni vakabibitaki tu na lawa ya, me vaka e vakacuru tu qo i Mereke. Vei kemuni na sema tiko mai noda vanua lomani Viti, ko vakaraitaka tiko. Mereke ni o qai curu dua na night club, na must, mo sa na kauta nomu ID. Ke sega, sega sara ga ni o vakacuru, veitalia mada keimami sa raica tu yani sa sika tu na ulu se sa rairai qase tu, ena sega ga. Dua tale ga na ka au vakasamataka tu i ke, na kena dau vakabibitaki, kevaka e mani lai yaco e dua na leqa. Ka mada e dua e sa gunu tiko e valenidanisi, oti ya qai lako, qai lai yaco e dua na leqa, e rawa ni na mai leqa kina o taukei ni valenidanisi. Baleta ni sa raica tu o koya ni sa mateni sivia tu o koya oqo, ia qai se volitaki tu ga, se vakatara tu ga na kena volitaki vua na gunu cava ga e volia tiko o koya, e? Baleta ia e vakabibitaki ke, kevaka e sa laurai ni dua sa mateni, ena sa na sini volitaki tale, eratou sa na sega tale ni volitaka vei iko na gunu. Eratou sa na kaya sara ga vei iko mo sa lako, sa rauta, sa koya sara ga ya. Io, de na vinaka beka me na va tale ga ya mai Viti, e? So ga na ka lalai rawa ni na laki vakamuri tu mai na noda vanua mai Viti, me rawa ni na maroroi tu ga kina na bula. Au dau vakasamataka tu, vakacava mada kevaka me a vakatarai tu na vakadakai mai Viti, e? Dua na ka na levu ni mate na gunugunu vakalialia dau caka tu mai noda, e? Ia so ga na ka keirau mai veitalanoataka tu ga yani me vaka ni siga Vakarauwai tiko qo vei kemudou mai noda. Au kila ni na so beka era na sega ni taleitaka. E so e tukuna vaqo, vakacava ira na cakacaka tu i valenidanisi, sa na reduce taki nodra aua ni cakacaka, e? By 4 hours, e? E levu tu na kena vakasama, so e tukuna vaqo. Sega, kemudou ga na taukei ni Birdland na cava soti qori. Dou tosoya ga na gauna mera mai cakacaka kina. Kevaka sa minus 4 ya, dou plus taka. Kevaka dou mai tekivu na 5, dou tekivu mai na 2 na kaloko. Ia, na 2 na kaloko, siga levu, e? Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai, na veivanua kece sara o ni sema tiko mai kina ena yakavi ni Vakaraubuka edaidai. Sa vo toka e 4 na miniti me 4 na kaloko. Dou bula vinaka Tevita, vosoti au. Bola Yara. Bola Yara, vinaka na sema tiko mai, vei kemudou mai Lodoni, Bolatagane, TMF, Sandhurst. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Taraivosa se Niu, ni bula, ni bula. Dou bula vinaka mai Nausori. Vaka tale ga kina vei kemudou mai Vunisea, vakanuinui vinaka tiko yani RSA me Kaukauataki. Kaukauataki. Dou bula, dou bula vinaka mai Australia, vaka tale ga kina vei kemudou na sema tiko qori mai, kemudou na dau lako ena Birdland. Qo o ratou na tauyavutaka mai na Birdland qo. Bula vinaka Dauve, Edelina Sikivou. Au vakasamataka, e? Me dau tukuni yani vaqo. Me ta gunu yaqona tiko sa, tou sa start mada dua na box, dua na kisi, e? O tou gunu ga, tou sa toka ga i ke. Ia na ka dau qai leqa tiko ya, ni sa tekivu rawa. Vovoleka sara toka ni mata, tou sa sutu yani, tou gole yani. Kila? E vaka e dau dredre tiko vei keda. Meda tiko ga vakadua, me tou dabe tiko ga vakadua, me tou qai gunu tiko, e? Sega, sega ni lasa ya tu. Oi. Dou bula vinaka, dou bula vinaka na sema tiko mai. Ni tawiri ga mai vale ni na qavokavoka. Ei, tara mo taxi, tou sa lako yani Birdland. Oi, ke vinaka meda lai danisi beka, e? Ia ni datou dau manamana danisi gona, e? Me caka gona vakacava, ia ko ga ya, tou lako tou, me se yakavi lailai toka ga, tou sa lako yani, me rawa ni dou lai marautaka vakavinaka, me lai mate vinaka tale ga na ilavo, saumi tiko na icurucuru, e? So beka na vale danisi sa sega ni saumi kina na icurucuru, cava nomudou rai mai Viti. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, noda sere ka tarava qo na italanoa ni lavo ni Merika. Lavo ni Merika, lavo amica. Bula vinaka naita, Duruwaqa, Rabakewa. Ena vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Mai Australia, lavo mosimosi. Paodi ni England, lavo ni Aussie, mosimosi, paodi. Tukuni vaqo ni, e cava? E cava beka? A lai guilecava tale o yau. Mai vei Keri Damudamu, lavo ni Amerika. Ena Radio Bula Duavata mai talanoataki tiko yani na mama, keirau mai veidredrevaki tiko yani kina, baleta ni da sa kila kece tu na italanoa ni mama, e? Se na cava sara mada na kena ibalebale, oti ya sa taroga sara mai tu, tekivu ga na sere sa taroga sara mai o Tipe. Isa, na mama, na kena, kila na mama eda dara wale tu ga, e? Ia na ibalebale dina ni mama e dodonu me tiko, kila? Ka ni yalo, e? Io, ka ni yalo, e? Ka ni yalo. Baleta ko e symbol wale tu ga, e, se bera ya, au vakabula mada ga vei tavalequ o Tuburu. Na gauna keirau dau sota ga kina Santa Rosa. Ke dre ga mai nona qita, na imatai ga ni sere keirau na laga. E vakaevei na nomu mama? Au sa dau vaka, sa levu tale na kautai keirau, e, kemudrau na veitavaleni. Vakacava tiko na mama? Ia, au qai dau vakasamataka na gauna ni Moniti macawa oqo, na ka au tukuna kina ni symbolic tu ga, kevaka e so na turaga dau viavia cauravou toka. Ni curu yani Birdland se vei. E mai, e luva. Luva vunitaki. Qai curu tu yani loma ni valedanisi, e? Au a tukuna tiko vei Una. E dua na vica na yabaki sa oti, e? Au sa qai tekivuna toka na noqu matavuvale. Keitou gunu yaqona tu. Oti ya, au, dua na noqu small bro. Vata kei dua tale noqu turaga yani. Keitou mani tukuna sara, e, tou gole mada i Birdland. Keitou curu yani. Ia keitou vakawati taucoko tu, keitou lako sara tu ga ena savasava ni yalo me keitou gole i loma, keitou vakamama kece tu. Oso na vanua ni gunu ya. Kevaka o ni sa gole mai na Birdland, qo e vaka sara i muri. I muri sara, raica ni tolu na marama ratou duri tu i kea. Keitou lako sara, sa oso sara ga. Keitou lako sara i muri ya. Keitou lai biuta sara, io, bula vinaka, qo ratou marama ni Vanua Levu taucoko. Tou vakabula sara yani, keitou sivia tiko yani vei keitou na yaqona. Bula, o, bula vinaka, sa lako mai na tau, e. Keitou biuta ga vaqo. Keitou sega mada ni vakasamataka, dua vei iratou duri tu i lomadonu. A vaqo mai qo, o, karai. Kemudou qo dou sa vakamama taucoko tu. Keitou lai veidredrevaki tale. Au vaqo, na vanua ga ratou raica mai. Vaka mo dou kidacalataka tale. Io, kidacalataka tale. Laurai nomudou mama. E, laurai. Io, keitou, e sega mada ga ni keitou dara kece tu ga na vakasama keitou lai sava ga, e. Io, ya gona na inaki sara ga ni noda dara wavoki na noda mama, e. Io, na inaki sara ga noda daramaka na mama, e. Me da kakua ni vunitaka. Da lako i vei, se lako i vei. Au qai dau vakasamataka. So vaka me curu tale yani vaqo. Veisaidiyaki ga vaqo. Dreta, tawa na nona taga. Ia, kevaka e duatani tiko yani na nodra inaki. Io, kevaka e duatani nomu inaki, o sa na viavia cauravou tu ga. O sa na lai luvata ga, o na vunitaka toka nomu mama, e. Ia, sega ni dodonu me vunitaki na mama, ia gona na vuna e dara tiko kina na noda mama, e. O koya rawa ni deterrent tale ga o koya, e. That's the whole point. Ia. Dara tiko nomu mama. Sivi toka na 4 ena 8 na miniti ena dua na gauna lekaleka ga oqo, da sa na rogoca tiko kina na noda gauna vakarautaki. Eratou dau veitokoni tiko mai kina na Regional Pacific Islander Task Force. Ia na gauna mada ga oqo keirau na via vakabula tale tiko yani kina vei Mare Calalagavesi, bula vinaka. Dreu Grace, qo na head girl mai na Gadings, mai na Gadings, mai Hayward. Bula vinaka, bula vinaka, sister, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, Anna Rose Hoyt, tobo tale o Van Dam, Jack dina taucoko, e? That's the whole point. Vakabula tale tu ga yani vei Jemesa Kufefe. Ni bula, ni bula vinaka Jemesa, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Vaka tale ga kina vei Michael Viti, drau bula, drau bula vinaka. Bula vinaka Taraivosa Seniu kei Emi Sauleca. Emi, tukuna tiko tu ni o ni tiko ga dua na vanua qo. E vola tiko ko ni sema tiko mai Vunisea mai Kadavu. Mo sa bula vinaka, vakabula tale tiko ga vei na itikotiko vakaturaga mai Raurote. Ratou na noqu tutu, noqu bubu mai Namuana. Vata tale ga ke mai Namalata. Isa. Vakabula tale tiko ga yani vei kemudou mai Seattle, Josateki Savou, bula vinaka Yanu, vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni veiqaravi. Dou vakayacora tiko mai yasana qori, keirau vakanuinui tiko ni na dua tale na siga qo mai tomani tale tiko kina na nodatou veitalanoa. Vaka tale ga kina vei Waliki Satakala. Ni bula, ni bula turaga naita, bula vinaka. Tevita Bolayara, vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Sega tale ga ni guilecavi tiko kina o Sevu, bula vinaka Sevu, bula vinaka Lucy, vaka tale ga kina vei Bui Fong, kei kemudrau na Fong, sema tiko mai na Gating Road mai Hayward. A vakaraitaka tiko mai o Poliasi Karavaki, small, hi small, small X, tukuna o koya, ke sa vaka ga ya. Ia, kevaka o via curu i valedanisi, luvata ga, luvata ga mai ligamu, daramaka i yavamu. Mama ni toa. Mama ni toa, e? Ia da mai rogoca tiko ya na italanoa kei Lucy. Dua tiko na italanoa ni veidomoni gasagasa. Rau na neirau turaga, neirau marama naita oya, totoka tu na bula, e se vacava. Sivi toka na 4 ena 16 na miniti, me vaka keirau a vakaraitaka tiko ni ya na noda iwase ni gauna ka vakarautaka tiko, ratou dau veitokoni tiko mai kina na Regional Pacific Islander Task Force. Oqo na parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu sara na Regional Pacific Islander Task Force. I Una, au kila ni lelevu ni da caka, ni dau vakayacora tiko na veitalanoa oqo, ni vakamacalataka mada ga vakalekaleka me keimami kila na cava sara mada na Regional Pacific Islander Task Force. Na cava na duri vakacava, cava na kena inaki, vakalekaleka sara vei keda, tou qai tomana na nodaru veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Vinaka. Na Regional Pacific Islander Task Force qo e so, dua na isoqosoqo. Soqosoqo. Ka biu vata tiko, me baleta tiko na noda vukei na gole mai na veimatanitu vakaPasifika ka da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu qo Amerika. Liutaka tiko kena iliuliu tiko qo e dua na marama ni Samoa, Taunu Uvee. Levu na soqo, se levu na ka keitou sa dau biuta vata tiko, keitou vakayacora tiko na Radio Bula Duavata, eratou sa dau veitokoni tiko mai kina, sa dau gole yani kina o Taunu vata kei ratou na nona vakailesilesi. Ratou gole vata tiko yani ena kena sagai tiko gona me da laki veikilai vata kei keda na iTaukei da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu qo Amerika. Ia ga na kena usutu sara ga na kena sagai tiko kila me vakadrodroi sobu mai na veivuke mai na matanitu, whether it's a county, se na state, se na matanitu levu Amerika, me qai lako mai vei keda na veitikotiko se na matatamata ka da gole mai ena veimatanitu vakaPasifika, da sa mai vakaitikotiko i Amerika. Qo e oka kina na veika e so mai na tabana ni bula, eratou dau gole mai na vakailesilesi o ira na kena dau, mai na veitabana ni bula e so, se na tabana ni counties, na veivuke e so, ka rawa ni na vukei keda me da mai, ni da mai tauyavu tiko ena dua na vanua levu vaqo. Eratou dau tukuna vakalevu eratou tu ni o ira na Samoa, na Toga, da sa kila tu ni o ira, ira sa mai dede, sa balavu sara na gauna era mai tu kina ena vanua levu qo Amerika. Io, kedatou na kai Viti, kedatou vaka me tou se peipei sara tu ga. We're still babies ena noda gole mai, da mai vakaitikotiko se da mai tauyavu ena vanua levu qo, koya ratou veivuke tiko kina vakalevu na Regional Pacific Islander Task Force. Ia, au vakabauta sa na veimatata vei keda na veitalanoa ena siga levu vinaka nikua. Daru lesu mada na macawa sa oti, rogoca tiko na nomudou veitalanoa. Da raica tiko e levu sara tiko na noda, e. Ni o vakasamataka tiko mada ga ya, o rau na ikumukumu qo, na Samoa, na Toga, o ira na tabagone. Mai na 90 da rogoca vakavinaka, vica na gangs era tu mai LA, e. Na Sons of Samoa, na Tongan Crips, e. Na vanua era sa lako tu kina o ira na gone, era lai veivala vata kei ira na gone ni meko, na ka taucoko vaya, e. Ia, au vakadau gole na eratou na gang na Kalapu Spread, qai, ka eratou sa qai tu tiko na cauravou ni Toga. Na gauna qo, keimami sa cakava dua na kena iwalewale me keimami sa veilomani mai, e. Sa sega ni levu, kevaka o na vakaraica tiko na gauna qo, ko na gangs ko ra lako mai na 90, era na kila vinaka ko ra sa tu makawa tu i ke. Sa vaka e sega soti sara ni vaka e liu, e. Era veivanavanai, era lai veivala, era veisua, e. Kena ibalebale ni raica na tiko vuku ni vakasama ya, e, o keda sara ga na Pasifika, e. Da vakavinavinaka na vuku ni vakasama qo. Au raica tale tiko ga ni dua na gone ni Viti. Kalouca sara ni mai kauta tani ga vakataki koya na nona bula ena vica na macawa sa oti. Au a rogoca tiko na nomudrau veitalanoa na kena sagai tale tiko ga me bucini, ena vuku tiko ga ni vakasama qo. Me bucini dua na isoqosoqo lailai tale, me rawa ni keita vei ira na gone era sa ena Pasifika. O keda tale ga na gone ni Viti, e. Da qai raica, ena vuku ni vakasama qo ni levu vei ira na tama na tina, ira sa cakacaka tu ga. O ira na gone, vaka me ra sa dau tu ga i vale, which makes them prone, me ra, kila, ra veilakoyaki tu, sa ra lai tomika mai so na itovo, mai sega wale ga mai koronivuli, ena hood era tiko kina, e. Ka rawa ni, keda kila vinaka tu ga na kena vakasama, so na gone ni Viti era lauvana ena vica na yabaki sa oti, ena vuku ga ni veimurimuri ena vanua levu o Mereke. Kevaka da raica na vuku ni vakasama ya, o ni vakararamataki keimami mada, o ni vakaraitaka me a dua na helpline se dua na isoqosoqo. Sa tu qo na soqosoqo ni lotu, which is good, e? So era tukuna, saga me da semati keda tale ga na vakabibi keda na iTaukei, me da dau gole na noda soqo ni koro se noda yasana, e? Me da rawa ni da lai kilai tu kina. Au a vakaraitaka tiko vei au talatala Pati ni vica na yabaki sa oti, e dua na cauravou a draiva ga mai matanilotu, dua na yasa ni barasavu ya, e yali tu kina vica na siga, e. Sa qai lai cavuta o dua na italatala i valenilotu. Vei kemuni taucoko na cauravou ni Viti, na gone yalewa ni yaco mai qo, ni kua ni lai yaco ga mai ni mai tu. Mo ni curuma yani dua na isoqosoqo lotu se na nomuni soqosoqo ni veiyasana, me rawa ni o ni kilai tiko. Kevaka e sega, ena veiduatani toka na veitalanoa. Au dolava tiko ga na vuku ni vakasama, meu rai lesu ga na nomudrau veitalanoa, na nomuni veitalanoa na macawa sa oti, ena vuku ni vakasama qo, se vei Una. Dina taucoko, tu na siga Moniti na Pacific Islander Task Force e rua tiko na nodratou porokaramu dou mai rogoci tiko ena Radio Bula Duavata, me vaka ni ratou e dua tiko na isoqosoqo ka veitokoni, ka dau veitokoni, vakailavotaka tiko mai na kena mai cici tiko, qaravi tiko na Radio Bula Duavata, e. Koya e rua tiko kina na nodratou porokaramu ena veimacawa, dua dau rogoci ena yakavi ni Moniti, dua ena yakavi ni Vakaraubuka. Na Moniti ga se qai oti qo keirau a mai veitalanoa tiko kei na dua tale ga vei iratou na vakailesilesi. Levu na gauna ena dau mai vakaitavi tiko kina o Kekoa Lopez. Na cauravou qo, na ka sa keitou qai mai veitalanoataka tiko vata kei na rua tale na marama ni Toga, rau veiqaravi tale tiko ga ena task force ena kena sagai tiko. Qo e dua na county Merika, na Santa Clara County. Baleta vakasamataka tu na nomuni kauta cake mai qori na o ira na vakailawalawa ena Toga, na Samoa. Ena vica na yabaki sa oti, au yaco mai kina, matai ni gauna au yaco mai kina Merika na 2000. Ia na gauna ya na dua na vanua qo i Palo Alto. Ia na gauna qo Palo Alto e sa tu kina na Facebook. Vakasamataka mada ya. From how it was, na vaka me dau kilai tu, kila, vuqa vei keda da sa dau rogoca tu na, e dua na vanua levu na Bronx, e? Io. Se o Okaladi beka, Richmond, qo ira na vanua ka ra dau tu kina vakailawalawa na, ira na gangs. Na levu na Toga, na Samoa, ra dau veivanavanai, levu na veivanavanai kina. E dua na vanua gona qo Palo Alto. Io. Palo Alto comes under the Santa Clara County, e? Santa Clara. Ia. Ko gona ya, ni sa qai sagai tiko qo me tauyavutaki na isoqosoqo se me ra vakauqeti na itabagone mai na wasa Pasifika. Vakaitikotiko ena Santa Clara County, me rawa ni, me mai vakayacori tiko na veitalanoa. Era kunea tiko na kena dau, ira na dau vakadikeva na noda itovo ni vakasama, na ituvaki ni vakasama, vei ira na itabagone, vei keda, e? Ni ena veivuke vakalevu kevaka me dau vakayacori tiko na veitalanoa. Veitalanoa outside of the home setting. Baleta ni kila so na gauna, kedatou kila kece, vei kedatou tou a sa gone mai na dua na gauna, vei kedatou na sa mai vakaluveni na gauna qo. Tou kila kece, levu na gauna, we don't want to talk to our parents. Na ka keda lako curuma tu, eda sega ni na via, kila, via wasea vei ira na noda itubutubu, e? Koya, e so ga na ka wasea, so e sega. So e sega, levu na ka eda lako curuma tu, da sega sara ga ni na via wasea vei na kei ta. Se vei dua mada ga na, vei iratou na tacida i vale. E va tu ya, io, vakadinadinataki tiko ni va tiko ya na ka era mai sotakaya tiko na itabagone ka ra gole mai na veiwasa Pasifika, gole mai tiko ena matavuvale mai na wasa Pasifika. Da sa mai vakaitikotiko ena vanua levu qo Amerika. Koya na sasaga e sasaga tiko kina na Pacific Islander Task Force me vakasokumuni mai na itabagone, me mai tekivu tiko na veitalanoa oqo, me rawa ni tukuni ni na veitalanoa oqo e rawa ni na vakavurea mai levu na vakasama, na porokaramu ka rawa ni na veivuke vei ira, me vuke tu na nodra, rawa niu kaya na nodra sotava tu na dredre ena veisiga. Keda kila kece tu na dredre da sotakaya na gauna e sa da kila toso tiko kina na yabaki ni bula. Lako mai na dua na vanua me da mai tauyavu na dua na vanua levu vaqo, at that age. Sega ni kila da biuti ira tu yani na noda itokani, da gole mai, mai da saga me da mai veikilai, me da mai vakaitokani tale na vanua levu oqo Amerika. Ia na sasaga e sasaga tiko kina na Pacific Islander Task Force, koya ratou veivakauqeti tiko kina na kaci, veisureti e lako tiko yani vei kemuni na sema tiko mai, ena ka tiko ena isoqosoqo lotu ni iTaukei se na nodatou isoqosoqo lotu na kai Viti, soqosoqo lotu cava ga. Vei iratou na itabagone ke rawa ni dou sema tiko mai kei na Regional Pacific Islander Task Force. Baleta e levu sara na porokaramu, levu na ka ni veivuke e gole tiko mai na matanitu ka qo na gaunisala e drodro sobu tiko mai kina, e? Through organizations such as the Regional Pacific Islander Task Force, me qai gole sobu mai vei keda. Ia na ka keirau mai veitalanoataka tiko ena siga Moniti. Moniti ga se qai oti qo. Ia keirau qai mai veitalanoataka tale tiko ga qo kei tu na leqa sara ga keda e veitalanoataki tiko qo, se sasaga me yadrayadravi tiko kina na Pacific Islander Task Force. E rawa ni da kaya ni a mai lako curuma e dua na luveda, ka sa mai kauta na nona bula ena macawa tolu sa oti. Ia mai Santa Rosa. Dina ni dua tani na county, ia, e vagona ya. Da gole mai, so many things, e? Levu na ka e mai da lako curuma na yabaki ni bula ya, ka rawa kevaka eda sega ni da tu na itubutubu, se o keda ka da sa mai dede na vanua vaqo, me da cakava e dua na ka, tauyavutaki na veiporokaramu eso, me ra vakauqeti kina, me rawa ni da mai veitalanoa. Ena leqa ga ya ena sotavi ira na levu ira na noda itabagone era na gole mai, era na mai sota kaya, e? Ia Una, au nomuni vakaraitaka tiko qori sa via yaco tiko i vei na vakasama ni kena set up taki na, qo via vaka tu beka na dua na vanua ni counseling, e, rawa ni reach out tu kina, se dua na naba ni talevoni sa na vakarautaki, se qai plan taki tiko, so initial stage tiko na kena veitalanoataki. Veitalanoataki tiko, e? Na vica na macawa mai qo sa na vakanuinui tiko ya ni sa na rawa ni na tekivu kina na veitalanoa qo. Na gauna mada ga qo se kaci tiko yani kina na Pacific Islander Task Force, keitou gusudratou tiko yani na Pacific Islander Task Force vei kedatou na iTaukei ka datou vakaitikotiko ena Santa Clara County. Soqosoqo lotu cava ga ke rawa ni dou veitaratara mai, me rawa ni tou veitalanoa, me rawa ni tou na cakacakataka kina na gaunisala se na gauna cava e rawa ni tou dabe vata kina, me tou veitalanoa ka rawa ni kilai. E vica mada na itabagone era tiko voli qo ena nodatou county, me, ia na vanua e se yaco tiko kina na veitalanoa, levu sara na ka ni veivuke tiko, mani veitalanoataki tale tu ga ena siga ya tu na dua na porokaramu. Qai na ka e totoka kina na porokaramu qo, na vuli, ka rawa ni ra vuli kina o ira na itabagone, sega ni dua na ka me na saumi. Community health workers. E tukuni ni kevaka me ra mai tekivu vuli, se ra, au via tukuna ga ni sega ni vakatabakidua ga na vuli qo me baleti ira na itabagone. Kedatou sara mada ga, kevaka e tou tiko ena Santa Clara County, Alameda County, San Mateo County, tou via vakaitavi ena vuli qo, e rawa ni tou na vuli tale ga kina, tou rawa ni na curu tale ga kina, sega ni dua na ka e saumi. E tukuni tiko ni flexible schedule, kena ibalebale e rawa ni ko na lai vuli beka na yakavi. Kila, so vei kedatou na cakacaka, se you can do stuff online. E vaka tale tu ga ya, me rawa ni na rawata kina na certificate qo, e sauma mai na matanitu. Ka rawa, veivakauqeti tiko gona me tou lako yani tou vuli, kevaka e so beka na gone, au rawa ni, au vakayagataka mada na noqu gone yalewa, e. Me kena vakaraitaki ya. Kila, so vei ira na gone qo sa ra oti mai na high school. Io. O ira vaka e sega ni tu nodra vakasama se ra wele tu beka. So vei ira era sa wele sara tu ga just one time out. Koya tu noqu gone yalewa mada e vaya tu. Tukuna o koya, au se vakasamataka mada na cava au via cakava. Gone mada ga qo au sega ni kila, ya sa qai graduate na high school, e. Io. Ko qo e dua na porokaramu ka rawa ni ra na laki me ra lai curu tu mada ga kina, ra tekivu kina, me ra qai cakacakataka i kea i vei na vanua, na tabana cava sara mada. Toka me bridge taki ira toka. Me ra via lai, me ra, kila, ra qai vinakata me ra na lai cakacaka kina. Dua tale ga na ka e veivuke kina na porokaramu ka keitou mai veitalanoataka tiko ena siga Moniti, vei kedatou na qo na gaunisala e rawa ni tou mai vakaivola beka kina, rawa ni kaya, me tou rawa ni lako yani tou lai veivuke ena community, e, na noda itikotiko, vei kedatou na iTaukei qo e dua na ka e rawa ni tou mai vulica, me rawa ni tou qai gole yani kina, me tou na laki qarava vakavinaka cake sara na veiqaravi vei ira na nodatou tu. Ia, da vakavinavinaka tiko ena vuku ni veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai, ena noda wase ni gauna Regional Pacific Islander Task Force, au sa vakaraitaka tiko, o ira na gone era sa ra bula cake i Amerika, vakabibi ira na gone ni Pasifika, Ra tekivu sucu mai na late 90s, lako mai na 2000, ka taucoko ga sa tadola tu vei ira, e? Ko sa vakaraitaka tiko ni levu tale ga vei keda da sa lako mai, whichever race ena Pasifika, e? Toka mai na Samoa, mai Toga, kemudou veitalanoa mada ga ra tukuna. Dua na noqu bro ya Fo, e? Keratou veitalanoa vakalevu. Tukuna o koya, au lako mai, au qai mai cakacakataki au ga i loma qo, vaqo baleta. But o ta vata kei na rau sa full time tu ga na nodrau cakacaka. Cakacaka. Au sa qai tukuna ga e yaloqu to make use of the time. Io, au sa qai, o koya dau gunu i liu. Tukuna o koya, Tupe, na Seniburuno qo, na club kece tu qo. Na gauna sa qai lako ga mai kina i Toga. Au sa mateni ga, au sa vaqara veivala tu. Kila, veivala tu ga vata kei ira na gone ni meko na ka vaya, e. E tukuna o koya ni nona saga tiko to have a sense ni sense of belonging, belonging, e? Me rawa ni okati koya tu na loma ni group. Baleta ni tukuna o koya, au na ka ga au sa cakava tu, sa dau matitaki tu ga i Seniburuno na avenue vata kei ira na noqu friends, e? Keimami sa vaqara veivala tu ga. E qai cava? Sa lako ga e dua na noqu gauna, sa vaqo, au meu cegu ga na gunu. Tukuna o koya na gauna ga e cegu kina, na ka taucoko e gadreva tu qo sa chief engineer tu na Seas Candy, na wekada mai Toga qo. Sa via vica tale na yabaki. Tukuna o koya, kevaka meu ase tu ga ya, sega, au sa tu beka i valeniveivesu, e. Qai tukuna o koya, o yau vinaka niu realise-taka ga vakataki au na ka qo. Io, e so era se sega tu, keimami taba vata tu qo, qai raici ira se dua, se va tu ga na draki ni bula. Keirau dau veitalanoa vinaka sara vata kei Fo, na turaga qo. Tukuna gona o koya na yabaki sara ga koya, se ra tu kina o koya na gang kece ya, e bula mai kina o koya. Tukuna o koya, keimami sa sota ga, keimami sa veivala tu ga. Gone Samoa, gone Toga, e. O qai vakasamataka tiko na vuku ni vakasama qo, e. Na, e dua na ka vinaka me dua na vanua, baleta ni vakaraitaka levu na gauna keda sa sega ni rawa ni kauta tiko mada ga i vale. Baleta o ta vata kei na mada ga rau sa tu ga na nodrau vanua ni veiqaravi, e. Kevaka o lako toka i valenilotu vinaka, e. Ni dua na initiative vaqo vakabauta. Dodonu meda na tokona vakavinaka sara. Kevaka da na kauta ga mai na vakasama ena gauna oqo, e so na noda na gone ni Viti, e so e kauta tani tu ga na nodra bula, eda rai lesu ga na vica na yabaki sa oti, so era involve tu vata kei ira na gang era lauvana, era mate. Ke bale na ka oqo e sega tale ni qai ka e meda tou tukuna vaqo, sega oqo, e sega ni yaco tiko, e. E yaco sara tiko ga, eda vakavinavinaka ena vuku ni Regional Pacific Islander Task Force, UNRWA, ni ratou lako cake mai ena dua na vakasama me dua na mata ilawalawa, ratou sa rawa ni dedicate-taka tu na nodratou gauna me ira na gone qo me ra reach out tu yani kina, so na porokaramu, na gauna biubiu mai kina koronivuli se bera lako na university se cava, era na lai vakawelei ira tu. Keirau veitalanoa vata kei Kilifi, dua na turaga tale ga ni Toga. Tukuna o koya, au lesu mai, nanoa, au lesu mai qo, rau tereni tiko rau na luvequ yalewa. Na qito i San Diego, na Sevens, e? Ni vosota, i San Jose, na vakayacori tiko e dua na sotasota ni Sevens, e? Mua ni macawa qo, io, na mua ni macawa qo. Tukuna o koya, au vaqo, matai, I tell them, go to school. O yau na sega ni sauma na 50,000, na 60,000. Ka ga mo drau cakava, drau qito vakaukauwa, rau scholarship ruarua na rakavi, e? Qai tukuna gona, dua na vosa vakayagataka o koya, ni o tamadrau talanoataka na nona lako tale ga mai, e curu suku e valeniveivesu. Vica na yabaki nona curu suku, tukuna o koya, vica na cauravou ni Viti era curu vata tu. Era sa vakau lesu tale i Viti. Qai tukuna gona o koya, o ira na gone na gauna oqo, mo cakava e dua na ka, mo vaogai, me ra vaogai tu kina. E dua sara ga e tukuna o koya ya na qito. Me ra vaogai ira tu kina, e? Na qito, lako vata tiko na vuli. Me, e sara ga na ka tukuna vei au o Kilifi. Na turaga tale ga ni Toga. Au vakabauta ni vakavure vakasama sara tiko ni lako mai na vuku ni vakasama oqo. Ni na vanua meda veivuke tiko kina vei ira na gone. Keitou, tou vaka tou dau raica so na leqa, tou sa qai mai kumuni tale sa dua oqo, tou sa qai, o, sega, baleta oqori, sega. Oqo me vanua tou sa na solevaka oqo, meda na vukei ira, ka rawa ni da vakarawarawataka tale ga, o keda tale ga, ena reach out tale ga ni vei ira na gone, era na kila, hey, kevaka o via sotava tiko dua na dredre, o Aunty Una, tiko qo nona helpline. Au rawa ni qiri ga vua, tukuna, hey, rau, au vaka tiko vaqo, okay, rawa ni lako mai, rawa ni mai vukei tu i ke, rawa ni mai vaogai tu ena so na sasaga yaga me vaka au vakaraitaka tiko, se vei Una. Dina taucoko, e? Dua na tikina vinaka kauta cake mai qo, Tupe, na noda sa gole mai qo i Merika, levu vei kedatou na itubutubu tou sa mai cakacaka tu ga, e? Ka ga e sa caka tu, and we need to work. We need to work. Da gadreva kece me da mai cakacaka. Ia, na nodatou lai cakacaka tiko ga na vaya, e levu na gauna eratou sa guilecavi tiko kina na gone, baleta ni sa tiko ga na nodatou vakasama me datou lai cakacaka, baleta me rawa ni ratou qaravi tiko kina na gone. Ya dua tale ga na tikina keirau a veitalanoa tiko kina kei Mrs Titilia Naitini, keirau dau veitalanoa tiko ena veiyakavi ni Moniti. Dua tale ga na tikina keirau a tara yani vakalailai oya, na kena bibi tiko, kevaka eda sa lako mai vakamatavuvale, nana kei tata, me kua na live in. Sa kua na live in. Tou cakacaka ga na siga se na bogi, me vaya me dua ga me tiko i vale, me tou tiko ga i vale vata kei iratou na gone, se kevaka beka me da gole mai vakaveiwatini, kua na live in, baleta ya e vakavurea na leqa. Tou sa vakadinadinataka ena kedatou maliwa oqo na itikotiko mai vei kedatou na iTaukei se na Fijian community, ni yaco vakalevu tiko na leqa ena baleta gona oya, e. Rabailevu na ulutaga keirau mai veitalanoa tiko yani kina oqo na veiwekani ena yakavi nikua. Da vakavinavinaka tiko ki na Regional Pacific Islander Task Force. Au via tokaruataka ga kevaka vei kemudou na isoqosoqo ni lotu vakaviti dou tiko ena Alameda County, na Santa Clara County, se na San Mateo County, kevaka dou sema tiko mai, ia dua ga na kerekere veisureti tiko mai na Pacific Islander Task Force, mo dou veitaratara mai me rawa ni tou veitalanoa, ka me datou kilai ira kina na itabagone era tiko oqo ena nodatou yasayasa, me rawa ni tou kila na gaunisala cava e rawa ni tou na veivuke kina, gaunisala cava rawa ni na vakayagataki kina na veivuke ka sa vakarautaka tu mai na matanitu levu oqo Amerika, whether it's through the county, the state, se na federal government, me rawa ni na vukei yani kina na nodra bula na noda itabagone. Radio Bula Duavata, sa vo toka e 23 na miniti me 5 na kaloko. Oqo na parokaramu vakarautaki mai na Regional Pacific Islander Task Force ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Sere ka tarava oqo keirau na via vakabula tiko yani kina vei kemudou kece sara na sema tiko mai ena yakavi nikua. Dou bula vinaka, bula vinaka. Dou bula, dou bula vinaka, bula vinaka nei Latileta, vinaka, vinaka na sema tiko yani. Via veinanumi tiko koya vei rau na tavalena, o Ledua kei Taina, drau bula vinaka, Emi Sauleca, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vuki Raf, vinaka na sema tiko mai, sister. Vakabula tale tu ga yani vei Bubu Joe kei Nadua, nanumi tale tu ga kina na matavuvale na Biu family mai na lot 180, Dabe Road mai Narere. Dou bula vinaka mai Narere. Callan Street. TMF Sandhurst, vinaka, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua, Simeli Waqa Masitabua. Ni bula vinaka, vaka tale ga kina vei Mareca Lalagavesi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Pauliasi Karavaki. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua, Waisiki Drotini Muavou. Vinaka, vinaka na sema tiko mai, Anna Rose Hoyt. Ni bula, ni bula vinaka, vakabula tiko yani vei kemudou kece sara ena Gading Road mai Hayward, bula vinaka Drew Grace. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ka keirau na via vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara na itubutubu. O ni sema tiko mai na yakavi nikua, vakabibi tiko vei kemuni na itubutubu, ka o ni sa mai tauyavutaka tiko oqo na nomuni bula vakamatavuvale ena vanua levu oqo Amerika. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Totoka na domodratou na mata ilawalawa nei Jim Ratusila, na Black Rose vei keda na yakavi ni veiqaravi edaidai. Kevaka o na vakataroga tiko na gauna vei keitou e San Francisco e California na Pacific Standard Time. Sa vo toka vei keitou e 9 na miniti me 5 saka na kaloko. Sa gauna tale ga meda rogoca mada yani kina na irogo mai valenisoqo. Rogo mai valenisoqo, sa na tekivu yani Una na siga sara ga ni mataka. Tomorrow, bian, e? Ratou tukuna ratou na vasu. Bian. Bian Sabere. Bian Sabere. Sama Grandma Dance. Qo ratou na gonevuli mai Grandma, ratou biuta vata dua na danisi ka na vakayacori tiko mai Cotati. Ena 8210 Old Redwood Highway. Na yaca ni vanua na vakayacori kina na danisi o Trade Winds. Sa dau code-taki tu ga mai Lami. Sa yawa sara ga vakadua. Sama Grandma Dance e Trade Winds, Lami, 8210 Old Redwood Highway, Cotati, 94931. Tekivu ena 4 na kaloko ena yakavi ni mataka. Na icurucuru, 25 na dola. Na volitaki tale tu ga kina na kakana, na yaqona, kei na veimataqali gunu, o se bera ni saumi i vuravura ka e tu mai Lami. Ia ratou sa tukuna ga ratou na gonevuli mai Grandma, mai Vude vata kei keitou ena neitou Sama Grandma Dance, ka na vakayacori tiko mai Trade Winds e Cotati ena siga sara ga ni mataka. Na kena ikarua oya na veisureti mai vei iratou na Latter Day Saints, San Francisco, Second Fijian Branch. Eda sa sureti vakataucoko ena vuku ni nodratou Branch Cultural Day, ena vakayacori tiko ena siga tale ga na ka22 ni siga, mai na 12 ki na 4 na kaloko ena yakavi, ena vakayacori tiko na Shoreview Park, ena 950 Ocean View Avenue, San Mateo, 94401. Da gole mai, da mai vulica, da mai Marautaka tale ga oya na veiduidui vanua eda gole mai kina, vaka tale ga kina na vakarautaki tale tu ga kina kakana, authentic cuisine. Na meke na vakacuru tale ga kina, ka so tale ga na itukutuku makawa kei na vakaraitaki cakacaka ni liga ena vakacuru tiko kina ena nodratou branch cultural day. The LDS San Francisco Second Fijian Branch invites you ena siga Vakarauwai na ika-22 ni siga, mai na 12 ga ki na 4 na kaloko ena yakavi. Vinaka, tukutuku ga ka tarava me baleta tiko na, qo dua tale ga na veisureti raraba, veisureti raraba tiko, a tukuna tiko na vula qo, na vula Julai, veiVakarauwai kece e dua na soqo e caka tiko, e? Ke vakasamataka tu na gauna se qai yaco mai kina ke, dua na ka noqu dau vaqara soqo wavoki. Io. Qai tadauvala. Sega sara tu ga, e? Oi. Kila ni da se qai lako tu mai na galili, na via lako tu me da lai rogo sere tu, na via lai danisi, e? Sega tu na gauna ya, ia na gauna qo, veimacawa. Sa tavala rawa tu e dua na soqo, e? Qo nodratou veisureti tiko na Santa Rosa Netball Club ena Island Night, nodratou Island Night e vakayacori tiko ena Vakarauwai, na ika-28 ni siga ni vula o Julai, ena vanua vata ga na Trade Winds mai Lami, oya na 8210 Old Redwood Highway, Cotati. Dola tale tu ga na 4 na kaloko na katuba, na icurucuru e 20 na dola. Otioti ga ni tukutuku ena noda iwase ni gauna ni rogo mai valenisoqo ena yakavi nikua, qo me baleta tiko ga na siga kei Tailevu, kau kila ni levu era sa vakavakarau tale tu ga kina. Na tiko tale ga ni kina na Radio Bula Duavata, koya na veisureti raraba tiko na siga kei Tailevu, ena vakayacori tiko ena Vakaraubuka na imatai ni siga ni vula o Seviteba. Vakaraubuka, Vakarauwai, Siga Tabu. Mua ni macawa ya, levu sara na ka e sa ratou tuvana tu na vakailesilesi, ratou na lewe ni komiti ka ratou qarava tiko na kena cicivaki na siga kei Tailevu ena yabaki oqo. Vakaraubuka vakayacori tiko na bose vakayabaki se na AGM ena HRI Conference Room, Laie Shopping Centre. Na kena tukutuku matailalai ena biu tiko yani ena noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Ia na siga Vakaraubuka, Vakarauwai, vakayacori tiko na soli, mai na tekivu tiko ena 10 na kaloko ena mataka ki na 4 na kaloko ena yakavi. Vakayacori tiko na soli oqo ena Koko Lolio Park, Kekela Park. Koko Lolio Kekela Park, ena 55 Kamehameha Highway, Hauula. Oya na siga, na bogi, tekivu tiko na 6 na kaloko ena yakavi ki na 11 na kaloko ena bogi na banquet, danisi, ena vakayacori tiko ena Honolulu Suite, second floor, Tapa Tower, Hilton Hawaiian Village, Waikiki. 100 na dola na tikite, tukutuku ga sa yaco rawa tiko mai vei keirau, vo toka ga qo e 50 beka na tikite sa vo tiko. Oi. 200 vakacaca na tikite a volitaki tiko me baleta na banquet oqo ka totolo sara na kena voli tiko na tikite. Na ikatolu ni siga, Siga Tabu na ikatolu ni siga, vakayacori tiko na lotu cokovata ena 2 na kaloko ena yakavi. Siga Levu ena vakayacori tiko ena Kahuku United Methodist Church, 56 Kamehameha Highway, Kahuku. Ena ituvatuva ka ratou sa biuta tiko mai na lewe ni komiti qarava tiko na soqo ni vakananumi tiko ni siga kei Tailevu ena yabaki oqo, 2023. Se mani tukutuku cava ga, se mani tuvatuva cava ga e tiko oqori me baleta tiko na nomudou isoqosoqo, na nomudou sasaga, vakanananu, dou vakauta mai, qo e dua na gaunisala rawa ni na veivuke tiko yani kina na Radio Bula Duavata mai kacivaki wale tiko yani. Qai biuta ga mai vei Tupe, Peceli Nanovo, ena Messenger, Una Vunidakua, se o Talei Matakibau, keitou tiko kece na Messenger, rawa tale ga ni o ni biuta ga mai kei na Radio Bula Duavata me mai kacivaki wale tiko yani ena irogo mai valenisoqo. Vata oqo e 3 na miniti me 5 na kaloko, ena sivi tiko na 5 ena 10 na miniti keitou na veitalanoa tiko kina kei na turaga tau, dua ni rau turaga tau mai Australia, mai na cavutu mai na yatu Yasawa balabalavu ena vuku ni nodratou sasaga tiko me baleta na otela. Ia, nodratou na vakayacori tiko dua na kumuni soli. Ena qai vakamatatataka vei keda o Jone Tuiqali ena noda na veitalanoa tiko ena yakavi nikua. Vinaka, via vakabula tiko yani vei marama tau Irena Tema, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Tamai Mala JL, ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai Los Angeles, vaka tale ga kina vei Mesake Talaboko, ni bula vinaka Mesake, nanuma tiko na veisisivi vakayacori tiko, vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ni vola mai, na vanua ni sema tiko mai kina me rawa ni na biuti kina na yacamuni kei na kato vakarautaki ena vuku ni covi vakailavo keirau vakarautaka tiko. Bula vinaka marama naita, Marica Pita. O, bula mai LA. Vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei marama Nau, Pasi Panene Levu. Malo bula. Bula, bula vinaka Nau, bula vinaka Mere Vuki na vanua, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka sista Matelita Seni Kuraciri, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vaka tale ga kina vei Mao Vacanawaqa. Ni bula, ni bula vinaka Nau, bula vinaka Cokanawai Tui mai Saia, ni vosoti au, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Mere Yani Niumataiwalu, ni bula, ni bula vinaka, dou bula vinaka na marama dou sema tiko mai, se dou tekivu sema tiko mai na gauna se qai tekivu kina noda porokaramu ena yakavi nikua, ka levu, ka levu dina ni rau vakavinavinaka tiko na veiwekani qo. Ai! Sere taleitaki sara tu ga na noda vuravura na gauna oqo, vakabibi vei keda na iTaukei. Loma ga ni rua na vula, sa voleka tale ni 2 na milioni era view-taka ena YouTube. Levu era vakatataro tiko na gauna oqo ena vuku ni nomu gole. Isa, bau tatau ga vavinaka, man. Ena Radio Bula Duavata, ratou mai veivakamarautaki tiko ni yavi keda na Waikoula ni Gauna Vou kei Tavua. Radio Bula Duavata, tomani tale tiko na noda veivakamarautaki tiko na noda iwase ni gauna vata ena yakavi vinaka ni Vakaraubuka edaidai ni sa mai sivi toka na 5 ena 9 na miniti me vaka keirau a vakaraitaka tiko ni ya. Keitou na mai veitalanoa tiko yani kei na neirau turaga tau Jone Tuiqali mai Sydney, Australia, ena vuku ga ni nodratou sasaga tiko me baleta na kena tara tiko beka e dua na otela ratou sasaga tiko kina mai na yatu Yasawa, Balabalavu. Qo se qai soli tiko ga mai qo vei au na kena itukutuku ni nodrau na veika eratou sasagataka tiko na neirau turaga marama tauvu mai Yasawa, ena kena sagai tiko me tara beka e dua na otela, vakayacori tiko na soli ena ika28 ni siga ni vula o Julai. Ia ni sa na raica tiko mai qori, keirau sa mai veitomani tiko yani qo kei na turaga tau, neirau turaga tau Jone Tuiqali, sema sara tiko mai Australia, Sydney, Australia, ena yakavi nikua. Ni bula vinaka tau. Ni bula, ni bula vinaka, Noeta. Ni bula vinaka. Vinaka. Au kerekere rawa ni vakamacalataki kemuni mada ga, vakabula mada vei ira ka ra sema tiko mai vei kedaru ena yakavi nikua. Vinaka, au taumada au vakabula vei kemuni saka na veiwekani mai na veiyalavesi vakaturaga na noda vanua. Ni vakatudaliga saka tiko mai na veitalanoa oqo, vei kemuni tale beka ga na qai lai sarava tiko yani. Na yacaqu o Jone Tuiqali, au cavutu mai na koro o Nacula, tikina o Nacula, na yasana vakaturaga o Ba. Na mataqali vakaturaga o Navitabua, tokatoka Navitabua i Ra, na kena yavusa vakaturaga o Drola. Au vasu i na koro o Cuvu, mai na tikina o Cuvu, na yasana o Nadroga. Na mataqali o Koroivaga, na yavusa o Luvatu. Na tokatoka o Koroivaga, sorry, na mataqali o Lewai Nadroga, na yavusa o Luvatu. Au vakavinavinaka vua na Kalou taumada ni rawa ni tou mai veisemati ena monalivaliva oqo. But vei kemudrau tale ga na veiwekani, drau veiqaravi saka tiko na nodatou siteseni vinaka oqo na Bula Duavata. Vinaka saka. Vinaka. Dua ga na taro, ni sa vakacava mada na balavu ni gauna na nomudrau sa lai tiko i Australia? Isa, au se gole sara mai vakamataka. Au se gole mai na 2001. Mai 20 vakacaca toka na yabaki. Sa vaka meu tekivu guilecava tiko ni vakalailai na vosa vakaviti. Ni vosa teuteu sa na. Sa vosa tiko ga vakayasawa. Ia, ia. Vinaka, vinaka. Tukuni tiko ga qo na nomudou soli. Rawa ni talanoataka mada ga na soli ka dou vakanamata tiko kina oqori ena ika28 ni siga, e? Kei na cava sara mada na usutu ni nomudou soli. Qo na soli e vakayacori tiko mai na koro? I Lautoka, Kamikamica Park mai Lautoka, na ika28 ni siga ni vula o Julai qo. O yau na kerekere meu na suka tale beka ga vakalailai i muri. Yabaki sa oti keirau a gole vata kei na marama na watiqu, au vakawati tiko na koro Tavuki. Mai na yasana, nomudou yasana vakaturaga saka o Kadavu. Au kalougata niu mai vakawati tu vei kemudou saka na turaga marama yalomatua. Mai vakasalataki keitou saka tiko na ilakolako qo. Keirau gole na yabaki sa oti. Keitou lai dabe vakamataqali, keitou veitalanoa. Na neitou koro vakaturaga o Nacula e tiko kina e tolu na mataqali. Mataqali na Ta, keitou veiliutaki saka tiko vei keitou na Vitabua kei na mataqali vakaturaga na Vakabasa. Keitou veitalanoa na mataqali na Vitabua mai na koro Nacula se na yanuyanu Nacula. Na mataqali saka oqo e levu saka tiko kena qele, qele, qele veivinaka. Matasawa veivinaka. Io, e se sega saka tiko ni dua na ka me keitou vakaduri bisinisi kina. Mai na veiyabaki sa ra saga beka o ira na neitou tuqwaqwa, neitou ra donu sa ra liu yani. Ia keitou sa qai lai veitalanoa, au taumada au vakavinavinakataka na mataqali na nodra bula saka o ira na sa liu yani ni ra maroroya saka tu mai na neitou veiqele veivinaka oqo. Sega beka ni soli vakarawarawa vei ira na wekada mai valagi, ra kai valagi beka. Baleta keitou sa mai raica ni levu na wekai keitou na veimataqali tale eso sa lisitaki nodra qele. Sa ra rawa ni tukuna beka vakalekaleka se vakavarada beka, sa ra vakamoce sara ga kina qele. Keitou sa mai raica e dua na ka na kena mosi toka vei keitou. Sa koya keitou sa mai veitalanoataka, keitou sa duavata kina me keitou sa tekivuna ga na neitou, me keitou saga ga, me keitou tara ga na neitou otela, keitou cicivaka, keitou sauma na kena lisi, Keitou cawiri tale mai yasana kadua, keitou ciqoma tale na lisi ya, keitou wasea. Totoka. Levu tiko na kena vakanananu, se qai tekivu tiko na kena veitalanoa. Au kila ni vaka i keda dau levu na kena dredre na kena tekitekivu. Dina. Levu na kena veinanuma, e sega soti ni duavata kena sasaga e tiko. O yau saka na noqu, keirau gole na yabaki sa oti ya, keirau lai nanuma ga me keirau vakauqeti ira ga. Oti ya keirau, me keirau ra dau tukuna tu beka na kila vinaka o tavale Tipe. Na vacu dro, keirau vacu ga yani, keirau dro tale mai muri, keirau qai mai sarasara tale yani. Keitou sa veitalanoa tiko ya. Sa ratou vakacobocobo sara ga, ratou sa kerei au meu sa liutaka na neitou project. A sega tale ni rawa ni qai dro. Au sa mani keitou veitalanoa vakaveiwekani, sa donu, sa da na toso yani liu. Na kena soli saka na mataqali na veitabua, na vula saka o Julai qo, na 28 ni siga na rara na Kamikamica Park mai Lautoka. Tekivu saka tiko kina na neitou kumuni lavo, me baleta saka na project. Vinaka. Vinaka saka. Tau, tamani project, da vakasamataka, na kena tara mada ga e dua mada ga na vale, na tamani cakacaka. Ia, ko qori dou sa nanuma, sa nomudou ituvatuva tiko me sa na laki tara sara ga e dua na otela. Dua mada ga na ka au vakasamataka tiko na kena tara na otela, oti ya mo dou sa na qai cakacakataka na kena qaravi, na kena cicivaki tiko na otela, e. Dua dina na project levu, ka dua na ka na noqu qoroqoro ena nomudou, e sa vaya na nomudou rai, na nomudou ituvatuva. Au vakasamataka tiko na nomuni vakamacala tiko mai. Era lelevu vei kemudou era se tiko ga mai vanua, se levu e sa tu yani ena veivanua ni cakacaka eso, wili kina i valagi? Sa via wase sara tu ga i na weka. Vakavinavinaka vei ira na se colaivu tiko mai vanua. Se ra, na mataqali vakaturaga na Veitabua, e turavita sara tu ga na neitou turaga na Tui Droga. E tiko kina na matanivanua, tiko kina na sauturaga, keitou veiliutaki tale tiko ga na kena qaravi na neitou sui levu i Orokilani. Au vakavinavinaka na siga vinaka nikua ni rawa ni keitou tu vata. Mataqali qaqa toka, mataqali levu. E sega soti ni mataqali datuvu me keitou vakabauta kina na neitou matai ni veitalanoa au kerekere kina. E rua ga na ka me datou nuitaka. Tou nuitaka ga na Kalou levu tou qarava. Vata kei tou nuitaka na nona isolisoli na Kalou qo na nodatou dui bula. Rawa ni tou cakava vinaka kina na itavi. Dina taucoko. Tau, kila ni levu na ka eda dau veitalanoataka, levu na ituvatuva eda dau biuta vata. Ia, au, ena tiko ga eso era na duavata kina, qai tiko eso era na vakatitiqa tu beka. Mai na nomudou sa veitalanoa tiko qori, na cava mada nomuni rai, levu e sa duavata kei na veika e sa mai veitalanoataki tiko, se levu beka eratou se vakatitiqa tiko ga, se baleta ni na vakatitiqa e sega ni kena ibalebale ya ni ra sega ni duavata kina. Levu na gauna na vakatitiqa e dau vure ga mai ena nodra sega ni raica na veika eda sa raica rawa tiko yani o keda eso, e? Cava beka na nomuni rai, se tiko ga na vakatitiqa oya? Dina taucoko, au vakavinavinaka ni o ni taroga mai na taro qori. Se tekivu, e levu na vakatitiqa. Dua tale ga na vu ni vakatitiqa, na weka ni e so tale beka ga ra sa tekivuna na mataqali project vaqo i liu. Caka beka kina na kena soli. Sa ra qai yavala i loma so na yavato. Da sega ni kila na ka yaco na gauna ya, io. Au sa qai mai, keitou veitalanoa. A dua na ka au sa vulica noqu bula voli mai. Me dau digitaki e dua e bese sara, e sega sara tu ga ni vinakata me cakava na itavi ya. Vata koya e sega ni dua na nona ulterior motive. Kila? Io, sega ni dua ko sa guta sara ga me cakava na itavi ya, baleta koya e tiko tale na nona ulterior motive me tawa tale na nona taga, na taga na mawi, e. Dina. Io. Vaqo vei keirau, au sa tukuna vei iratou. Ni dou sa tukuna me keirau mai veiliutaki, keirau sega ni lako mai qo me keirau mai vaqara na nomudou ilavo. Baleta na vanua keirau biuta mai qo, e tiko tale ga kina vakalailai so na koula, na siliva. Dina. Keirau mai cakava qo na neirau saga me keirau tara cake na nodatou mataqali vakaturaga na Veitabua. Dua ya, kena ikarua ni cavuta tiko mai na levu na coqa beka se rawa ni kaya. Au vakaraitaka toka vei keitou. E dua na vosa bibi au na tauca na siga vinaka nikua, au na kerea kevaka e so ena lai sega soti ni taleitaka mo ni vosota. Ra dau tukuna na qase ni ra dau yavalata ga na noda tiko se ra yavalata na wai na ika tani. Au tu vakaraitaka na loma ni mataqali. Ke tiko dina vei iko na dravaka na veitabua, iko na sega ni yavalata na ilakolako qo. Io ke o ika tani tiko na ilakolako qo, sa normal tiko ni yavalata tiko. Normal tiko. Io. Baleta na nodra ivosavosa na qase. Au kila e dina tale tiko ga na ilakolako. Au bolea tiko kina na mataqali Vaturawa na Veitabua. Ke tiko dina qori na kena dra na vasu, se vakawati mai, se dodomo tiko mai, se qai nanuma tiko mo se qai dodomo mai na mataqali na Veitabua. Qo na kena gauna. Tou tu mai, tou veitauriligataka, tou veilomani sara vakalevu, tou qarava vata yani na itavi. Vinaka Dou. Totoka, totoka. Dua tale na ka tau vakasamataka toka qo na nomuni vakamacala tiko mai qori, e vakacava beka, sa tiko beka e dua na nomudou ituvatuva me na vukei ira ka ra vakatitiqa tiko dina ni o ni wasea tiko mai qori, e so na ira beka na ika tani. Ia se mani vakacava, ika tani se ika ga i vale. E tiko beka e dua na nomudou ituvatuva me rawa ni na vukea tiko na nodra vakararamataki, me ra kila me titobu tale tiko ga na ka era raica, na nodra kila ka me baleta na ituvatuva dou sa tuvana tiko qori, tiko beka kina na nomudou ituvatuva? Io, dina. Au vakauvaretaka tiko ya, baleta na ilakolako tale ga qo na ka ni yalo, ratou tukuna na noqu turaga na vanua au vasu kina, na yalo me tiko dodonu, e. Dina. Ena vakacava na nomu veivakararamataki ke veve tiko na yalomu? Sa na bau vaya, au na vakararamataki iko yani mai na matau, na mawi, au lako ni liu, lai cavuti mai muri. Sa na via dredre ga ke sa tavuki toka na yalomuni. Io, dua na ka bibi ya na yalo. Vaka au kerea kina. Me keitou dau dabe, dau tu, dua tu na tukuni mai na cula na meda mai dabe vata dua na, dau kena icavucavuti toqo, dau mai locia vata tale na bele ni loga. Se dau mai dabe vata dua na ibe, dau veitalanoa vata. Ni sa da mai dabe vata dua na ibe, sa tou veivolekati sara ga. Ena dredre ni ko vosa toka mai sa na dua qori, ni o vosa toka mai tuba, se o vosa toka mai na baba ni vale mai sa na dua ya. Ni gole mai loma, tou mai dabe vata. E caka tiko kina na veitalanoa na loma ni mataqali. Meda mai dabe vata, mai locia vata tale na bele ni loga. Mai veitalanoa, vakaveiwekani, vakavunisue. Na kena icavucavuti mai vei keitou. Tou mai veitalanoa. Ka kece qo ko ni vakaraitaka tiko. Ka ga ni veitalanoa vinaka. Ia na yalo ga me tiko. Dina taucoko. Au taleitaka vakalevu na ka ni wasea qori, e. Se mani vakacava na levu ni veivakararamataki tou na vakayacora yani, tou vakarautaka yani, ia kevaka e sa veve tu ga na yalo, sa na dau tukuna ga noqu na, sa na maumau ga na APC, e. Na vosavosa ya, e. Ia, bera ni daru tara yani na soli, bera ni o ni qai veisureti, vakamacalataka vakamatailalai na veika me baleta na nomudou soli. Otioti ga ni noqu taro tau, e vakacava mada baleta na kena cicivaki na otela, dua na otela, that's a huge project, e? Io, e tiko beka na nomudou ituvatuva se dua beka dou sa veitalanoa tiko kina, se dua beka na isoqosoqo, se bisinisi beka mai valagi dou sa sema tiko kina me baleta na kena mai tauyavutaki na veiqaravi ena otela? Vinaka, vinaka, na weka, au vakavinavinaka vakalevu na taro qori. Vakauvaretaka toka ya na ilakolako qo se qai tekitekivu tiko. Se qai caka tiko na kena veitalanoa, kena kumuni lavo, sa lako tiko ga na kerekere vei iratou na Minerals Resources Department mai Suva. Baleta ni na kila vinaka mai na noda tou yasayasa, dua na leqa levu tiko kea na wai. Keitou sa kerekere tiko, keitou sa, au sa lai bose vata kei iratou na vica na noqu gole i Viti. Vua na permanent secretary, vinaka ni sa minisita qo, dua na kai vuli ni turaga, sa na via rawarawa cake sara beka vei keitou na veitaratara. Filimoni Vosarogo. Ni me na qai dua beka na timi me na qai gole yani lai raica na vanua e tiko kina na wai, na vanua keitou na via tara otela kina. E yacana tiko na Waivure. Donu e tiko yani na matasawa e Tukusaga. Matasawa rairai vinaka toka, na qai vica na kena itaba beka na qai biu yani. Tou ra tukuna ni da lai toka mai kina, da rai tu mai vaqo, e vaka o lakolako o guilecava tale kina mo cegu, guilecava nomu bula. Io, sa raica na kena vakaciriloloma na vanua ya. Io, na kena sagai na otela. E rua tiko na ka ya, na wai vata kei na livaliva. Na sola, na via toro toka na ilavo. Keitou na Na neitou rai, na matai ni gauna keitou veitalanoa kina, au a vakadreti keitou tiko. Levu na gauna o keda sa da dau dabe toka ga, da dau qai kerea na veivuke me lako mai vei keda. Dina. Kedatou na Vitabua, dua tani na approach me tou caka. Tou tu cake, tou cakava yani, tou kumuni lavo, kena levu. Tou qai sa toka rawa vei kedatou dua na uma ilavo. Tou qai lako beka yani vua na matanitu se vei kemuni saka na toka mai Amerika. Na sinai toka na nomuni vola ni baqe. Kei lako yani vei kemuni, se vei na matanitu me keitou qai tukuna. Keitou sa kumuna rawa toka qo. Keitou kerea na nomudou veivuke. Rawa ni dou vukei keitou mai na neitou project qo. Keitou na cakava qo, qo, qo. Keitou na raica na environment me vinaka. Keitou na, we might start some nature conservation projects within the hotel. So na ka vaya keitou sa tekivu vakasama tiko yani kina. Io. Na gauna saka qo e na weka. Keitou veibolei tu ga vakai keitou. Dou rawarawa me keitou list-taka na neitou vanua vei ira na gole mai vanua tani. Kai valagi beka, millionaire se billionaire. Rawarawa sara. Io. Qo keitou sa veibolei me keitou maroroya toka ga, me keitou taura ga na, me keitou lisi ga o keitou. Keitou cicivaka ga na hotel o keitou. Baleta ni da sa lisitaka e dua na ka na neitou rai, ni sa ka mada 99 na yabaki, se 90 na yabaki ni sa lisitaki vei Mister Sam. Sa taura o koya. O koya oti sara ga sa vakabataka. Me da qai vakasamataka na qele era turu kina na nodra dra, nodra buno na tukada vakavica e liu. Nodra valu me ra rawata na qele ya. Qai lako mai o Mister Sam vakabataka, qai o via takoso yani, sa sega ni rawa ni takoso. Baleta sa nona tu na qele. Dua na ka na kena, me da qai vakasamataka vakamalua, kena mosi na ni da vakasamataka vaya. Koya keitou sa nanuma me keitou sa na cicivaka ga ya. Keitou ira ga na neitou mataqali me ra cakacaka kina, au vakavinavinaka vakalevu ni ra cakacaka tiko na veiotela tale eso. Rawa ni keitou na qai dreta mai e vica, rawa ni me ra mai cakacaka na neitou hotel sa. Sa tiko rawa na kila ka. Qori. Mai vei iratou na. Bibi ko a vakaraitaka taumada, keitou nuitaka ga na Kalou. E nuitaka levu na gauna da nuitaka na tamata. E matata na ivola, na iVola Tabu. Kakua ni ko nuitaka na tamata. O na vaka na gone luve ni yale ena loma ni veikau. Nuitaka na Kalou. Nuitaka na isolisoli ni Kalou na neitou dui bula. Sa koya sara ga keitou sa dabe toka kina na mataqali vakaturaga na Vitabua. Totoka, totoka vakaoti. Tau, dua na ka keirau a veitalanoa tiko kei na dua na noqu marama tau tale ga ni bera ni mai tekivu na porokaramu ena yakavi nikua. Na marama qo e veiqaravi tiko mai LA. Dou qai veiqaravi vakalevu o koya vei ira na vakavatu. Qai, e dua na ka noqu rogoca tiko na nomuni vakamacala. Votu sara mai vei au na ka keirau veitalanoataka tiko, qai tukuna o koya, tau, o yau sa mai, sa yabaki, sa dua na ka na balavu ni gauna na noqu mai vakaitikotiko i Merika. Au qai mai raica ni kevaka e dua na ka iko sa sasaga tiko kina, sa lako tiko kina na nomu rai, nomu vakanananu, ena yaco. Koya na nomuni vakamacalataka tiko mai na nomudou itosotoso, na nomudou vakanananu tiko. Au sega ni vakabekataka ni na dua na siga keitou sa na wavoki yani, keitou na gade yani na laki sarasara kei na nomudou otela. Who knows, na kena grand opening, e? Ena totoka me na va tiko ya na rai, ia, qo tou veitalanoataka mada, daru veitalanoa mada ena nomudou soli, na ituvatuva e sa tiko me baleta tiko na imatai ni nomudou soli ena ika28 ni siga, e, ni vula qo. Io. Na ka, loma ni neitou mataqali vakaturaga e tu kina e walu na tokatoka. Koya na neitou navunavu tale ga, na neitou vatavata ira lago tiko yani, ni keitou tara mada tekivu e walu na rumu, e walu na unit. Me qai vakayacataki ga na tokatoka ya na dua na unit. Ka mada o lako lai check in, ne qai tukuna, o iko na lako nikua i Kulunitei. Sega ni tukuna vei iko, o iko na lako rumu naba tolu. Na tukuna vei iko, o iko na lako lai tiko nikua i Kulunitei. Totoka. Iko na lako lai tiko na Vitabua i Ra. Na vaka tiko ya. Io, na walu na itokatoka ya keitou na sota vata kece yani ena Kamikamica Park, 28 ni siga. E a dua na vakatuniloa na walu ya. Qai dui kumuna ga na nona soli na veitokatoka. Sa na qai kacivi yadudua na veitokatoka mo qai kauta cake na noda soli. E dau kauta cake yani, dau meketaka yani, se dau qasitaka yani, me yaco ga yani na vanua teveli ni kumu ni lavo na soli ya. Soqo bula. E walu. Neitou vulagi dokai tiko, sa sureti saka tiko na wekai keitou mai Nairai, mai Kubunaiwai. Na Vunilawa, na minisita ni lawa. Lewa kece sara tu ga o koya na lawa. Sa lewa ga na lawa, sa lewa tale ga na ilavo. Mister Honorable Siromi Turaga. Na neirau veikilai ga mai na Univesiti ni Ceva ni Pasifika, veiwekani tale ga vakadra, vakavanua, Kubunewai kei Nacula. Au sa kerei koya saka tiko kina. Au vakabauta e levu tale tiko ga na nona osooso, rogoca tiko ni na dabe tale tiko ga na COC na siga ya, ka28 na siga. Ni sa qai biu ga na vei iratou i Kubunewai me ratou lewa, COC se drola. Se na veitabua. Na dua. Totoka, totoka vakaoti. Ia, tau, au vakasamataka tiko qo nomuni wasea tiko qori nomudou soli. Dua na itokatoka, dua na bure. Na bure cava, e qo e tara ga na bure me vaka e so na otela da gole yani kina. Era bure era tu vaka, me ra tara duadua tu na bure, e sega ni dua beka na itabavale me qai ra yadua tu na rumu. E vakacava nomudou, au saga tiko meu raitayaloyalotaka na nomudou otela, tau. E vica tiko na kena ituvatuva e tiko. E dua na itaba au a vakaraica tiko, e taba toka ga me vaka e dua na waqa. Na bure me vaka toka e dua na waqa, qai toka, baleta na vanua oqo na Waivure. O koya toka e vale, e baba toka. Na ka e yacana tiko na Waivure, na wai droka e mai kacabote sara tiko yani matasawa. Ni lako ga mai na ua, e ubia mai na vanua e kacabote tiko kina na wai. Kacabote tiko na vatu na wai ya. Ni gauna e mate kina na vanua, da lako yani da gunu na wai ya, e wai droka. E ratou tukuna na dau ni vakadidike, se ira na kila, ni kena mai kacabote tiko vaya i wai, e dua na vuna levu e tiko mai vanua. Ko na vuna ya me keitou lai tovolea me keitou tara yani. Io, ko i na Waivure gona ko na yaca ni vanua ya. Keitou saga tiko me tara gona i kea e vica na me yatuvale. Me vaka toka na waqa me ratou qai tadrava tu yani na yanuyanu o Nanu ya kei Tavewa. Totoka. Na vanua ya e mai kele tale tiko ya kina otioti ni, a karua ni otioti ni nona mai kele kina na waqa ni saravanua ko dau veikau tiko na Yasawa Flyer. Mai kele sara tiko ga na toba ya, se na baravi ya i na Waivure. Sa oti na kena kele ya, sa na qai gole sara yani lai kele yani na Osman's Bay Lodge. Totoka. Na otioti ni kele mai na vula se bera ni qai lesu, mua lesu tale mai i Denarau. Totoka vakaoti, tau. Sa tiko beka e dua na iwiliwili, na ilavo dou sa nanamaki tiko kina se dou sasaga tiko kina mo dou na kumuna rawa ena nomudou imatai ni soli qo? Vinaka, na tau, na weka, na tekivu ni veitalanoa sa wasewase mai na levu ni lavo me kumuna rawa e dua na tokatoka. Io, sa lako tiko qo na kena, sa ra dau tukuna o ira na kena itukutuku ni mai na muaira ni noda vanua. It's starting to gain momentum, e. Totoka. Sa tekivu tiko yani me toso tiko yani qo, sa levu sara ra rogoca. Au vakavinavinaka kina vakalevu tale vei kemudrau na veiwekani ni drau solia na gauna oqo na nomudrau vatavata vinaka oqo me rawa ni mai kacivaki tale yani vei ira me se sega tiko beka ni rogoca. Me rawa ni, me sa na nanumi tiko na imatai ni gauna caka kina veitalanoa me keitou kumuna ga e 40,000. Dua, Io, sa lako tiko qo na kena ilakolako qo, ena levu sara tu beka yani. Baleta na ka keitou kataka tiko ni sa kauta yani na itokatoka, kaya mada. Tokatoka vakaturaga na veitabui yata, 10,000, na veitabui ra, 10,000. Ya sara ga na noda vaka, na nodatou share ki na kabani, na trust. Io, sa vaka sara ga na gauna qai wase mai na dividend ya, sa wase sara ga mai na formula ya. Se na percentage ya, solia na veitabui yata qo, na veitabui ra qo. E walu tiko na kena itokatoka vakaturaga. Ena gauna qai toso tiko yani kina, na lako tiko yani kina na veitalanoa, na qai, au vakavinavinaka vakalevu ni tou lai veitalanoa tale ga vua na turaga noqu momo na vanua au vasu kina mai na koro vakaturaga o Cuvu. Kovana vakacegu ni Baqe. Noda vanua, na qai vakasalataki keitou toka mai so na yasana, na kena, na yasana vakailavo beka. Totoka, totoka vakaoti tau vei kemuni na se qai sema tiko mai, keirau mai veitalanoa tiko yani qo kei Jone Tuiqali, turaga tau, turaga ni Navitabua, nodratou sasaga tiko na nodratou vakanamata tiko kina soli na ika28 ni siga, ni sa rogoca tiko mai qori na nona vakamacalataka tiko na usutu ni nodratou soli. Matai tiko ni soli oya tau, dua tale na ka o ni via wasea, se o ni via veisureti beka vei ira kece na luve i Navitabua era tu ena veiyasai vuravura kece me baleta nomudou soli? Naka, naka na weka. Taumada, e dua na ka keirau nanuma tale tiko ga na gauna keitou lai veitalanoa kina vakamataqali. me vakaduavatataki na mataqali vakaturaga na Veitabua. Matai mada me duavata. Sa qai karua ni ka tiko na agenda na koya na project. Au vakabauta ni sa tekivu duavata mai na mataqali vakaturaga o na Veitabua. E tiko na mataqali qo i na koro na Cula, na koro ko Navotua vata kei Naisisili. Dau lagataki tu beka dua na sere na nodratou na Waikoula. O Navotua, Malakati kei Drola. Katavila, caroba, caroba. Io, na katavila sa na lako yani qo. Au vakabauta na katavila ni na Veitabua. E tu beka e so ko ni vakaraitaka tu, so na yalo veve, so na yalo vakatarotaro beka. Sa na umoni keda vata kece yani ki na Kamikamica Park na ika-28 ni siga. Na katavila caroba, caroba, e na lako yani qo, dreti keda vata mai, da mai duavata, da veitauriligataka vata. Baleta na qaqa ni sui levu na koro Tuilagi, e tiko na mataqali vakaturaga na Veitabua. Au na via kerekere gona, au via kerekere tiko vei keda ena yalo vakaturaga, yalo vakarokoroko. Mutou taucoko na lewe ni mataqali vakaturaga na Veitabua. Au rigi na kena tamata na siga vinaka nikua. Me qu mai tetere no na buto ni mataqali na Veitabua. Me qu soli na ika-28 ni siga ni vula Julai. Kamikamica Park i Lautoka. Sa rogorogo no mai ke. Sa tere, dou qai sota yati ke, dou qai lai veitalanoa. Au bota yati 5 na sede, 5 soli, sa ni agi. Marautaki sara ga vakalevu. Lai veitalanoa, mai nocia vata tila na bele ni be, ni loga. Mai veitalanoa, mai tuvalaki ni yati na va me dou lai tara na veigauna mai masa. Vinaka dou vakalevu. Vinaka. Vinaka vakalevu, Mr Jone Tuiqali, ya turaga tau na Veitabua, mai na yatu Yasawa balabalavu, rau tiko mai Sydney, Australia, keirau mai veitalanoa tiko ga yani ena vuku ni nodratou soli, vakanamata tiko kina na qai mai kacivaki tiko yani na soli oqo ena veisiga me laki yacova sara tiko yani na ika-28 ni siga. Tau, kevaka mani dua tale na gauna, dua tale na development beka, na kena sa toso tiko na nomudou ituvatuva, o ni via mai talanoa ena Radio Bula Duavata, sa keirau vakaraitaka tiko yani oqo, anytime. Ni gole mai tou mai veitalanoa me rawa ni na veivakauqeti, veivakayaloqaqataki tale tiko ga vei ira kece na gone iTaukei ena veiyasai vuravura kece sara. E sega wale ga ni yasai Viti, ena veiyasai vuravura kece sara. Radio Bula Duavata, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Nuitaki ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni Radio Bula Duavata se vei ga na vanua o ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Vei kemudou na se qai sema vou tiko mai, kerei tiko ga ni qai wasea tiko yani na noda vatavata oqo. Na Radio Bula Duavata, na noda veisisivi ga ni vola tiko ga mai se vei na vanua o ni sema tiko mai kina, me rawa ni biu tiko na yacamuni kei na kato vakarautaki ena vuku ni lavo keirau vakarautaka tiko me na nomuni. Ena Radio Bula Duavata, sa voto qo e 23 na miniti me 6 na kaloko. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Ena Waikaula kei Tavua, o ratou nanumi taucoko sara tiko yani kina na turaga na marama, na vanua vakaturaga o Drola. Eda mai rogoca tiko na veitalanoa ena yakavi ni veiqaravi edaidai kei Jone Tuiqali, mai vakamacalataka sara tiko kina na veika taucoko sara eratou na vakayacora tiko na nodratou tatadra ena vuku ni soli na vakayacori ka28 ni siga mai na Kamikamica Park mai Lautoka. Sa ra veisureti tale tiko ga. Eda vakavinavinaka ena vuku ni veika ratou sa nanuma. Sa kakua tale ni qai lisitaki tale e dua na kabani, o ratou sara ga vakataki iratou me ratou sa na cakava ga na nodratou bisinisi vakataki iratou. Da rogoca tiko na yakavi ni veiqaravi edaidai. Namaka tiko mai na 6 na kaloko da na veitalanoa tiko kina. Kila da vakailavo taucoko tiko na mua ni macawa oqo. Dina ga ni so sa tekivu vaka me, sa tekivu me coka tale tu nodra paosi. Dina ga ni era sa qai. Se bera mada ga ni yaco yani sa oti tale tu. Ia, se bera ga ni yaco yani. Sa oti tale tu, e. E dua na ka ya. Na levu ni noda vakananuyaka e dua na ka oqo, na noti, na noti ga vata kei na vica ga na siliva. E dau tu vei keda. Sa koya vata tiko ga, e. Ni o, e so qai, dina sara ga. Na gauna qai lai tara kina, sa mate kece tu. Na veitokani, se na veitalanoa da na tiko kina ena yakavi ni veiqaravi edaidai, mai na 6 na kaloko, Vakailavo ena Vakaraubuka. Se vei Una? Voleka tale mo tukuna yani, au kerea mada e dua na milioni na dola. Kena tukuna, ni na tukuna yani vaya, na vakasala ni qo so. Ei, au kila sa via leqa tiko na, e sega tu vei au na ilavo, e. So na gauna, ni so e vaya ni, iko, okay, kua ni leqa. Na gauna sa na tiko kina vei au, au na qai solia yani vei kemuni. Veitalia ke sega tu, keitou dau veitalanoataka, e. Me positive tu ga nomu vakasama. E, kerea mada e dua na drau na udolu. Okay, sa donu vinaka. Na gauna sa na tiko kina vei au, na qai solia yani, kevaka e sega, sega. Me kakua ni straight out ga mo sa tukuna. Sega tu vei au, sa vaka o lai tubu tale tu nomu dra ena veigauna, e. E nomu vakamacalataka tiko na ilavo. Ia, na ilavo, na ilavo, na ilavo. Eda na qai veitalanoa kina dua na gauna lekaleka mai qo. Keirau nanuma kina da veinanumi mada ga na sere ena yakavi vinaka nikua. Oti qo e 14 na miniti me 6 na kaloko. Via vakabula tiko yani vei Straining Heavenward, bula vinaka e Mosi Nasivi. Vinaka, vinaka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Koini Cokanasiga. Bula vinaka tau. Vakabula tiko yani vei kemuni Tina Puamau, bula, bula vinaka mai Pennsylvania. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Vakacava tu na draki mai yasana qori? Sega tale ga ni guilecavi tiko, Nick Lewenilagi. Bula vinaka, ni bula vinaka. Qo vei kemuni o ni na via vuli tiko na dua tale na siga qo, keitou na qai mai veitalanoa tale tiko kina kei Nick ena vuku ni porokaramu sa mai tauyavutaki tiko. Toso vinaka sara tiko ena veimua ni macawa kece dou vakayacori tiko kina na vuli. Vei keda na gole mai, vei keda na sa tu dede tu mada ga i ke. Na vinaka na vuli. Ia, na kila, dua na vosa dau tukuni tu. E sega ni na dua tale na ka eda na kauta vata kei keda ki na bula sa bera mai, na ka ga eda vulica, e? Na ka ga e tiko, da vakatawana tiko na noda vakasama, na iyau, na ka kece qo eda na sega ni kauta. Koya na ka e bibi kina me da tomana tiko ga na noda vuli ka. Na caregiving, kei na tukuni faitoke, na kena faiwa. Io. Qo na vanua mo ni na lako yani ni laki vakatorocaketaka tiko kina nomuni vuli ka me baleta tiko na veiqaravi. Qo na cakacaka eda mai vakaitavitaki keda kina ena vanua levu qo Amerika, ka veiqaravi tiko kina na turaga qo, Nick Lewenilagi. Bula vinaka Keri Mocewasa, vinaka mai na Rewa Kele. Vosoti au, mai na Rewa Dairy. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou. Bula vinaka Waliki Satakala. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou tale ga mai na city beka qori. Bula vinaka Apisake Raruve, vinaka, vinaka na sema tiko mai na yakavi nikua. Mai Australia ya. Au na via vakabula tale tiko ga vei kemudrau na veiwatini na Tui Qali. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou kece sara na turaga, na marama tauvu, mai na Atu Yasawa Balabalavu ena vuku ni sasaga tiko, vei kemudou na lewe ni Navitabua, vakanuinui vinaka tiko. Au rawa ni sa raica yaloyalotaka rawa tu qo na, kila, na levu ni soqo vakayacori tu qo mai noda kei na totoka ni kalavata, e. Veimacawa eda raica tu na itaba ni sulu, na isulu, na design sa lako tu qo. Rawa niu raica yaloyalotaka tu qo na kalavata, na nomudou sa vakavakarau tiko kei na nomudou soli ena ika-28 ni siga ni vula oqo. Vakabula tale tu ga yani vei Losalini Pakileata. Au sa dau saga meu bokoci ira laivi na mai volivolitaki tiko ena. Oi, oi, okay, au sa. Ena nodatou vatavata qo. Ia, somehow, e dau oti ga era basika cake mai, e? Na, era volivolitaki tiko mai, ia, vakanuinui vinaka tiko yani, se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Vakabula tale tiko ga vei kemuni kece sara na veiqaravi tiko, vei ira na itabaqase, vei ira na gone, vei ira kece ga o ni veiqaravi tiko ena yakavi nikua. Na vakalevu sara. Pakileata, na veivinaka cake mo sa gole rawa i tuba. Drau lai vala parile, me vala kina gunu ti. Drau kakua ni mai vaqara silini i loma i ei, e? Da rogoca mada na italanoa kei Adi Dodomo, e? Bula vinaka Timoci Saulekaleka. Sa dina me. Me kua na cava au qai sotava. Se u bobula voli vei iko Leiyadi Dodomo. Au vaka na waqa e boca ni kovorovoro laka. Cavu li na vuna noqu dau kucavutaki iko. Ko sa mai vakavuna noqu dui qawaqawa ka ririko. Ni mai kolici tani e sa qo na kilo e rogorogo. Ni sa yadi na domo sa ravuti ya na noqu mai yavoro. Ni sa yadi na domo sa ravuti ya na noqu mai yavoro. Na cava sara mada meu volia kina e dua na noqu life insurance policy mai vei Lincoln Heritage? Siga ga au sa leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022, au sa qiritaka sara vei nei ta Una. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da qai lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo, au sa yalo vakacegu, au vakavinavinakataka na kabani vinaka qo na Heritage Lincoln. Ni na gauna vinaka sara ga, sega tale e dua na ka e vakatara tutu na kena caka na kena paperwork ni tuta. Na ka me saumi, ni da kila o keda Tui Merika na cakacaka, e sega tu vei keda na ilavo levu vaya. Me da samu kina na kisi, na vanua ni marau kina e gona, mortuary, valenibula. Ka kece e cover-taka vakadua na insurance. Oya sara ga na vuna. Na Lincoln Heritage Life Insurance duadua ga e sauma na claim ena loma ni 24 na aua. Ke sa rua na yabaki oti na policy qai yaco na leqa, tiko na veva se warai, tauvimate se sega, rawarawa sara na vakalewe fomu ena talevoni. Text mai ki na 4098813385 ena kena itukutuku matailalai. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Vakailavo ena Vakaraubuka. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. So if you're interested in learning, right, our campaign is open to everybody. So we would love to be able to provide you any, you know, a basic education on finance. Kevaka e logaloga vinaka mai yasana kadua, e sa na tiko vinaka tale ga na kena isau. If you are thinking debt, you will attract debt. Ena rawa wale ga ni toso cake na kemu isau me vaka na ivakatagedegede ni nomu tubu. Rogoca na ibalebale ni vakasama oqo kei na vuqa tale na noda parokaramu vakarautaki ena 6 na kaloko ena veiyakavi ni Vakaraubuka vei kemudou e Amerika, 1 na kaloko ena sigalevu ni Vakarauwai vei kemudou mai Viti. Vakailavo ena Vakaraubuka. Rogoci kina na nodra ivakasala na kenadau ena veika vakailavo. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Radio Bula Duavata, me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. close and yet so far. My eyes adore you, though I've never laid a hand on you. My eyes adore you. Like a million miles away from me, you couldn't see my eyes adore you. Ia sa dina sara, My Eyes Adore You, mai seretaka tiko ni vei keda o Jale Mareo. Na cava mada iko dau kaciva koya tiko kina na nodra momo na yalewa tu? Io, na yacana ga Queen Tech, dau qai dui join ni valewale, sa ratou dau tukuna tiko vei au o Mike, qori nodra momo kece tu na girls. Sa mani dau Queen Tech tu vei koya, e momo. E sa dau, sa kaluca, ia sa via, au via tukuna tale, sa kaluca, ia sa noda ivotavota kece ga sa ra liu ena turaga qo, ena nodra ivakavakacegu. Na sega ni dua vei keda bokobokoa kina. E nodra momo na girls, o Jale Mareo, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Qo tou sa yacova tale ga mai qo na veitalanoataki ni ilavo, e Una. Ni dau cavuti ga na ilavo, matai, so e tubu nodra icegu, tubu nodra dra, carubi na veiba, e. Au nanuma meu semata mada ga na noda vakarau veitalanoa. Eratou tukuna vavalagi mo break taka mada na ice, e. Mo voroka mada na wai cevata ni da qai curu mai na nodatou vakarau vakailavo tiko qo. Ena vakarau mo ni semata lesu ga. Ena nodatou sa vakarau soqo tiko qo ratou mai Drola, e. Ena nodatou vakarau tara tiko e walu na bure, vakayaca na nodratou dui tokatoka, e. Era kena vakayagataki tiko na qele. Totoka. Tiko ga na vakasama ni qele vata tiko ga, e. Carubi dua na veiba ni qele. Na gauna era sa tu kina na kai valagi ena noda vanua, e. Noda vanua mai Vanua Levu. Na italanoa qo, qai tukuni era sa lako sara dua na turaga ni valagi, lai rogoca na kudru, e. Kudru, kila ga era so na turaga ni Viti tale ga ra muri ira tu, e. Ia dua na turaga ni Viti ya ko e vaka dau vei lako ga era kai valagi ko sa dau lai raviti ira tale tu ga. Eratou saga sara me ratou veitalanoataka, lesu mai Suva. Lesu mai Suva mai na tabana ni qele. Qai lesu yani dua vei iratou, ratou vaka me ratou a le vica toka. Qai lako yani dua. Qai lesu yani me lai sagai me settle taki na veitalanoa, sa lako ga yani dua vaka nodratou iliuliu turaga ni valagi. Qai lako yani o koya sa qai lai vakatataroa vuke, sa vakacava na veitalanoa ni qele? Nona lako yani o turaga ni valagi, lai duri sara tu ga na nona veirereki tu. Raica sara na turaga qo, na weka qo ni sa duri sara mai yasana. Vaka qai vuki sara o koya vei ka. Me qai taroga yani vavalagi. So, sa vakacava na nodatou veitalanoa, na veitalanoa ni qele? Ko qai via tukuna yani. Kua ni leqataka. Keitou sa walia oti na veitalanoa qori, e? Ia o koya e kila ga, e? Nona qai taroga yani sa sega ni bera tale ga na kena sega ni tara. Don't worry. Ko nona qai saga o koya me na dua na vosa me rau, me vavalagitaka. Io, na walia, e? Io. Io. Dou kua ni leqataka. Vakamacalataka o koya na keitou sa walia oti. Keitou sa walia oti na veitalanoa na veileti qo. Okay, e sa vavalagitaka yani, sega ni bera ga ni o koya. Don't worry. We already oil it. A kila ga o koya na walia, na waliwali. A semata ga o koya na oil. Ia keirau sa na saga mada yani me keirau na oil it. Keirau na saga tiko mada yani qo me keirau na walia mada na veitalanoa ni kena dau saga me maroroi na noda ilavo, e. Na ilavo na Vakaraubuka. Don't worry. We already oil it. Vakailavo ena Vakaraubuka na Radio Bula Duavata, ratou dau mai veitalanoa tiko yani kina qo Tupe vata kei Brad Hamada kei na dua na macawa ya mai sureti tale ga mai na iliuliu ni Sole, na kabani qo na Sole, Semi Tukana. Mai na noda vanua vinaka, vanua lomani o Viti, ia na dua tale na macawa qo keitou na mai veitalanoa tale tiko beka yani kina kei dua na vakailesilesi mai na kabani oya. Ia, vei kedatou na siga nikua, veitalanoataki mada na ilavo, tou oil it mada. Tou oil it mada. Ia. Me tou saga me tou walia na, vata kei tou veitalanoa tiko vata kei Mister Mada na vica na gauna. O koya mada ga na vaka tu me kena bikeni. Au rogoca ni lako mai Hawaii na turaga qo, ko sa qai dau mai save taka tiko na nona ilavo. Vaka vei au sa milionea tiko beka o koya na turaga keitou dau veitalanoa tiko na veivakaraubuka. Ko sa qai mai cakava tale e dua na sasaga me taketetaki keda, baleta ko sa vakakilai keda sara ga na gone ni Pasifika, niu cavuta ya Pasifika, wili tiko kina o keda na Viti, e. O kedatou sa vaka e levu ga na gauna na vakasama vata ga mai Viti se lako tu ga mai ke, tou cakacaka tu, paycheck to paycheck, e. Ena veigauna taucoko sara, ia tukuna o koya, dua na ka vinaka qo meda maroroi ilavo, saving. Tukuna o koya mo tekivu sara ga ena dua na amount e ra, 10 na dola, dua na macawa se dua na siga kevaka e rawa, e. Kua ni vaqo, mo tu ga sa vaqo, raica ga na kemu isau, o, sa macawa qo e 1500 sa na save taka. Tukuna o koya kevaka o na vakasama vaya, ena lakolako ga o na lai tara tale mai. Ena dredre mada ga mo tekivuna. Ena dredre mada ga mo tekivuna. Koya ko tukuna kina o koya, ena veivinaka cake kevaka mo na vei oil taka na vakasama ya, mo na vei walia, mo na tekivu toka mada ga i ra. Taura mada ga me dua na $10, dolava dua na envelope, dua na marama tiko qo na city. Ni bula vinaka naita Korosi, na marama qo naita Mere. Au a kerei o koya e dua na gauna meu se cakacaka tiko kina na Avenues e ke na city. Tukuna o koya, Tupe, kerekere au via lako tiko na baqe, meu mai dabe toka mada ga vata kei noqu qase. Au lako sara yani. Au qai kidacala sa va, au raica koya ni lako nona rumu, e lai vakatara mai na. Tukuna sara o koya, naita, raica qo, qo dua tiko neitou isoqosoqo. Qo so na ka e rawa ni vakararamataki keda, e. Kila ko na envelope dromodromo lelevu. Io, e vica tu. Qo o ratou kece na lewena tiko na matailawalawa. E vica na marama ratou cakacaka qo na city. Vica na nauya. Tukuna o koya, io, keitou dau dui soli neitou na veimacawa. Oi, e vica, ke koya ga iko rawa ni solia. A qai tukuna o koya, e levu vei iratou ya, gauna ga ni veisaumi, 100. Qo, raica na waqa ni vola. Na waqa ni vola qo niu dolava qo. Qo na ilavo bula sara ga. Lavo qaqa. Lavo qaqa sara ga, e? Davo tu vaqo ni aunty cava qo, aunty cava qo. Io, qai cava. Qo, e va tu ga vaqo, kevaka e dua via lako i Viti, se via tara dua na ka, qai mai tara. Io, e ratou vakasamataka, qo sa lako sara tu ga na veitalanoa na udolu, qo ratou se cakava makawa tu mai, e? Au qai vakasamataka, so na ka vaya, vaka qo, e? Na saving keda rawa ni solevaka tu, e? Au vakaraitaka, kevaka o na dau cakava taudua, you'll be always prone to get it. Kena ibalebale, kevaka o dau dredre tiko vei au na save, e vinaka cake mo vaqo, o drau le rua tale, me dua vei kemudou me kumuna tiko. Ko sa na qai vaqo, okay. Mai, Zelle mai. Zelle taka, ko lai withdraw taka mai, me cash taka sara ga, biuta tu nomudou envelope. Tukuna, e, kemudou sega ni biuta na baqe, sega. Keitou na biuta sara tu ga na envelope, kevaka e dua ga cawiri mai, via mai raica na nona, soli yani vei koya qori. Kila? E tukuna o koya, e vakauqeti koya tale ga ni raica tiko ni sa mai na dua na noti, sa veitaqataqai tu, e? Qai vakasamataka me 100 ya, se 200, mo veisaumi ga na dua na macawa sa cakava tu. O qai discipline taki iko tiko. Ya na kena, au mada ga au raica ya. Na marama qo naita Mere, Korosi, lelevu na kila na marama qo, kilai levu tu qo na city. O koya vaka me head taki iratou na old girls kece qo. O ratou na vica na marama qo. Tu kece tu vei koya na, ni curu ga na loma ni rumu. Sa dua ga na kato ya tu kece tu kina. Koya na ratou soli ga, ratou Zelle taka mai, lai convert taka koya mai lavo. A qai curumaka na vei envelope. A vakasama vata ga ni sole. Ko lako mai ya, e. Io, au sa vaqo. Ui, naita, kemudou sa vaqo. Io, e raica ga, ko ga via lako i Viti, tara na ilavo, lako. Kila? O solia ga, tukuna o koya. Solia ga, guilecava tu. Vinaka. Vakacava ya? Totoka, totoka vakaoti, e? Io, ko gone ya na vakasama ni mo tekivu ga ena dua na ka lailai, e rawarawa cake. Nomu vakamacala tiko mai tu, vakasamataka e dua na Zoom au a vakarorogo tiko kina mataka nikua, qo me baleti ira tiko na, me baleta tiko na noda saga me da vakaduri bisinisi, e, small business, i ke i Merika, na Zoom qo eratou e biuta vata na Ethnic Media Services, na vata kei na State of California. A qai dua ga na, e dua e tiko kina sa qai vakamacalataka dua vei iratou na vakaitavi na Zoom nikua, qai vakamacalataka o koya. Kevaka, na vakanananu vata ga qo, e, tukuna o koya, kevaka iko na saga mo cicivaka duadua e dua na nomu bisinisi, ena dredre. Tukuna o koya, it's good to have partners. Baleta ni o ira na nomu partners era na vukei keda, e? Meda cakava, dua beka nomu itokani, se rau le rua se le tolu, dou veitalanoataka vata mo dou sasaga me tiko, me tauyavu e dua na ka. Tukuna o koya na vakadidike vakayacori, e vakadeitaki oya ni o ira era cakava vaka, vakailawalawa me tauyavutaki e dua na ka, e vakadeitaki ni toso vinaka. Tukuna o koya, raica mada na Facebook, o koya qai vakayagataka o koya na Facebook, na YouTube, na Google. Ka ko ira kece qo, they didn't just start individually. E sega ni yadua ga na tamata, eratou le vica na itokani, eratou tekivu, eratou levu na kabani lalai qo, eratou tauyavu ga mai na nodra qaraji. Koya, a few of them got together and started. Koya sa mai multi-billion dollar businesses tu na gauna qo, e. Io, na vakanananu ga ya koya me da vakasamataka, vaka iko tekivu vakalailai vata kei na solesolevaki, e. Au vakasamataka sara tu na macawa sa oti. Na macawa sa oti au wasea tiko vei au Emily. Emily qo rau na veiwatini ka rau, nodrau tiko na Radio Tonga, keitou mai cakacaka vata tiko qo kei na Radio Tonga. Qai tukuna gona o koya ni o ira, e dua na ka era cakava vakalevu ena nodra na Tongan community, koya ni ra soli, o ira soli, e. E vaka ga na nomu savings, e vakamacalataka o koya, qo vaka ga na nomu savings, io na ka ga e dredre me iko saga mo iko, mo maroroi ilavo taudua. Na ka ra sa qai cakava tiko ira, e cawiri tiko, tukuna o koya na dua na group, ratou sa mai tiko kina qo, tukuna o koya ratou na matavuvale qo, sa 17 na yabaki na kena cici tiko mai na nodratou soli tiko na matavuvale qo. Me yacova tiko mai qo, sa ratou le 100, vakasamataka ni kila ni dua na matavuvale qo, sa cakacaka o ka qo, vakawati o ka qo, lai vakaluveni, sa lai cakacaka tale ga na luvena. O ira kece qo sa ra qai soli tiko. Sa sivia tiko na 100 na kedratou iwiliwili na soli tiko qo. Sa qai vaya, tukuna o koya, iko solia ga iko 200 na dola. Dua na tamata e solia 200 na dola ena veimacawa. Ia, vaka me ratou volitaka o ratou vaka na shares, e? Dua na tamata e rawa ni volia, iko rawa ni volia rua se tolu se va na shares. Ia na ka e vakamacalataka tiko o koya. Kena ibalebale ya kevaka e rua nomu share, na veimacawa iko na sauma tiko, iko na soli tiko, e 400 na dola. Vaka tiko ya. Io na veimacawa tale ga sa ratou qai cawiri tiko ga, na veimacawa e ratou lewe va, e ratou tauri ilavo, e ratou ya 12,000 na dola. Ena veimacawa, ratou lewe va, mai vei iratou na nodratou, na group, ya. Groups ena matavuvale qo, e. Qai vaka tiko gona ya, oti ya, o ratou na va ka ratou sa tauri ilavo na macawa qo, o ratou na biu tale vakatikitiki, dua tale na list ratou sa lai biu toka kina. Na macawa lako mai, o ira na kena vo ra tiko ya sa qai cawiri, sa qai tauri na vaka na draw, e, le va ratou tauri tale, era ya 12,000 na dola. E cawiri tu ga vaya, tukuna o koya, keimami, that's how we've been able to help each other na voli vale. Era sa voli vale kina. Qai kila, keitou dau veitalanoataka vakalevu ena Radio Bula Duavata ni o ira na Toga na Samoa, ira sa mai dede tu i ke. Io, ya gona na gaunisala tale ga era na veika era cakava me ra veivuke kina ena nodra mai tu ena vanua levu qo, e. Nomu tukuna qori ni ra sa mai dede. O dua noqu friend o Cliff, e. Ko raica ga Fisi bula. O, keitou veitalanoa ga, taroga sara mai o koya, iko lako mai na gauna cava i Merika? O koya, o raica sa dua sara toka na itaba, e. O vaka ga qo, 2018, vaka qo, oh man, you are just a fresh. O vaka sara qo, io, Dad, iko lako mai na gauna cava? 1963, kurukuru sara noqu qavokavoka. 18 years old, 1963, sa lako mai Amerika. 63. 1963. Nomu tukuna o ira na makawa, Io, ni ra sa balavu na nodra mai, sa ra mai tauyavu makawa toka i ke. E vica na tikina rawa ni tou, vaka meu na vosa vavalagi dau tukuni tu nuggets, e? Nuggets for today. Dua ya, wasea tiko mai qo sister mai Australia. If you want to run fast, run alone. If you want to run far, run together. African proverb, e? Io. Koya ko vaka tale ga ko a wasea tiko yani, ko a tukuna tiko e dua ka vakaitavi ena Zoom na mataka nikua. Mo dou tekivu, kevaka iko via tauyavutaka e dua na ka, tauyavu vakailawalawa. Ilawalawa. Kua ni cici taudua, kua ni, vaka tale ga kina na savings, e? Tekivu ga vakalailai. Dua ga 10 na dola na veimacawa, dou wasea tiko mai o Brad. 10 na dola na dua na macawa is doable. Kila, na nomu vakasama e rawarawa. Mai na nomu biuta tiko, o yau meu maroroya tiko 100 na dola ena veimacawa, e? E sa, e dredre. Automatically, na nomu vakasama sa na, vaka me sa na reject-taka tu na vakasama ya. Io. 100 na dola. 100 na dola. O, qai vakaraitaka tale ga o keirau a veitalanoa na veimacawa sa oti. Tukuna o koya, saga mada mo addict ena saving. Vaka ga na keda kana tavako, da kana tavako. Ni voleka ni da sega ni lai kana tavako, sa vaka tu, da vaka tiko na, e? da veiraiyaki, da vaqara na coins, me lai dua na itibi, e? Me vaya, me kevaka so dau gunu, e? Sa vinakata tu ga, so dau gunu yaqona. Tukuna o koya na kena kaukauwa sara ga nomu addict tu vei na veika vaya. Sega mo addict tale ga vei na, tukuna o koya na matai ni gauna iko na lakolako, sa tara mada ga mai qori. E sa na lakolako, iko sa na via tara, sa na via dredre, baleta na yalomu, sa lako i kea na $10, sa vaka e, sa normal ga. Tiko Vakaraubuka ga, 10, 10, 10, biuta tu. Lakolako ga o sa na addict kina. E sa vaka me sa ivakarau tu ni nomu bula. Ke bale iko build-taka na vakasama ya, na habit ya, e. Au tarogi koya, ena vakacava na kena dede, Mr Hamada, na tukuna o koya, o koya, kevaka ena balavu sara na viavia lai dua na yabaki. Kevaka so e totolo na nodra ciqoma na vakasama ya, rawa ni ono na vula. E so e totolo, e tukuna o koya, kevaka iko na cakava tiko, na lai yaco na system ya, sa na lai roll vei iko, dua na yabaki ya, iko sa na click ga vei iko. Se cava, se cava, se cava, iko na yaco ga mai nomu siga ni veisaumi. 10 na dola sa lako i ke. Se 50 na dola. Vaka sa na lewa tu na tani na nomu sa na, iko, maroroi lavo. Vaqo, na veitalia na oga na cava na melo na cava soti ena yaco. Iko sa kila tu ga, ko qo sa na lako tu ga i ke. Au kila tu e dua tale ga na, dua na ivakavuvuli qo, e. A tukuni kevaka iko cakava e dua na ka, mo saga tiko mo vakavinakataki iko kina se me vaka mo vakamatautaki iko kina. E dua na ka mo saga tiko 21 na siga. You continuously do something. Ena 21 na siga, lakolako ga sa na lai habit, e? Io, right? Sa na lai tovo ga ni nomu bula, o sa na cakava tiko ga. Koya rawa ni tou tovolea mada, tou tekivu mada ena 10 na dola, me tou maroroi lavo. Tou qai veitalanoa tale ni oti 21 na siga, e? Ia, dua tale ga na ka ni tou sa na biubiu tiko vaya, vaka e tou na, sa na vakauqeta mai na yalodatou, ni tou raica tiko ni sa toso cake tiko. Right. Baleta beka ga ni kedatou sega ni dau raica, kila ko kedatou rawarawa kina, e dua na vakasama tukuna. Baleta kevaka tou vaqo, okay, au sa save taka tu ga na baqe. Ia ka vinaka na biuta tu na ilavo na baqe, e tukuni ena uqeti iko cake. Mo raica tiko. Mo raica tiko. Ena vakasama ya, e? Au vaqo, oi, oi, oi. Ia o ratou na baqe, ratou vaqo, o ratou na baqe tale ga, ratou na lakolako ga. Ia na qai dua beka na gauna sa sinai se sa robota na murumu na ilavo. Eventually, you'll take it to the bank, e? Ko ka mada ga me ko na raica tiko na tubu ya. Kedatou vaka tiko ya. Kevaka tou na, o, sa vica. Ena rawarawa ga, kauta mai. E? Qori, qori noqu card. Kauta mai e ka. Veitalia, qori raica tale vaqo, sa minus tale tu. E? Na ka eda vakajinijinitaka taucoko, na dredre na tekivuna. Baleta vaqo. Na levu ni meta ta vakavalata tu. Ka mada, sa lako tiko, sa raica vaqo, sa tubu cake mai. Qiri sara mo nei mai Viti o na. Ena vala tiko a tevutevu ka me tu ya 500 a dola. O lai vakavakasama ga. Oi, okay. Sa tara tale mai ya. Dina. Kila? Ia ni o sa na cakava tiko me habit ya. Veitalia kerea mai vakasauri se cava, iko sa na cakacakataka tale ga. Ko sa vo tu vei iko. Me na cakacaka tiko kina na veika taucoko vaya, vaka na emergency, e? Koya, sa na biu tiko ga. Sa na rawarawa tale ga na noda ka ena sega, e? Ia, rawarawa tale ga. Dua na ka, au kila ya beka dua na malumalumu levu tiko vei kedatou, dau dredre na nodatou vakasega. Au rawa ni vosa sara mada ga qo ena vukuqu, e? Dau dredre, kevaka sa na rawa ni au sa saga tiko meu maroroi lavo, toso cake tiko, sa raica tiko. Au sa vakauqeti au tiko na kena sa, noqu sa raica tiko, sa toso cake tiko, e? Ia ni qai dua meu kila me kerekere mai, meu kila ni sa isa, ko beka qo sa leqa dina sara ga, e? Se kila, sa na rawarawa ga na noqu vakasolia tu yani, meu veivuke tu yani, oti ya sa qai dau mai dredre tale tu na noqu sosomitaka na ilavo kau sa vakayagataka tu ya, e? E a dua tale na ulutaga, dua na ulutaga levu tale ya, na nodatou saga me tou kaya na sega. Really hard. E toka dua na ka e tukuna mo tavale qo Tui Qali. Vaka ga na saumi rent, e? Paying rent. Sa vaka e habit vei keda qo. Baleta sa veivula ga da sauma. Tukuna ni gauna e tekivu kina, it was painful. Painful before. Na 1000, 2000, 3000, e? Na gauna qo, na gauna ga sa vinakati kina rent, e? Whether you like it or no, sa, e, na rent. Sa habit, e? Dina sara. E, dua na kena ivakaraitaki vinaka sara ga vei keda na ka vinaka nikua, kena ibalebale. Nodatou saving tale ga. Ni lai mate ga dua na vula. E sa, e, saving. E veva sara tu ga, e? E tara na kena vakamacala ya, paying rent has now become a habit. It was painful before. Dina. Ke, gauna tekivu kina, e? Vinaka vakalevu, Mister Tuiqali, nomuni solia tiko mai so na insight ni veitalanoa ena yakavi vinaka nikua. Ke so tale tiko qori, vei kemuni na veiwekani, eda na veivuketaka vata na ka qo, na tou station qo, na Vakailavo ena Vakaraubuka, qo e dua na raba e levu, e? Ni cavuti na ilavo, e cawiri na vakasama, tarawa ni dai kina, e? Ei, e rawa ni o vunitaka, e, koya ga ya. E tukuni vaka mada ga vaqo na iVola Tabu, o koya na root of evil. Io, o koya e sega ni ka ca o koya. E sega ni dodonu me, e? Io. O koya e sega ni ka ca, so tukuna, o sega na ilavo, e, qori vavuna veisei na veileti, sega. O koya e sega ni dodonu me vaya, e? O koya e, kevaka da na manage-taka vinaka, ena se tu, e? Se cava? Dina, dina taucoko, e? Dua na ka, dua keirau veitalanoa tiko vata na macawa ga qo tu, dua noqu na lailai. Veitalanoataki tiko qo ni rau na gone, rau veiwatini gone mai Hawaii, sasaga tiko me rau lako mai. Se sa tiko na nodrau ituvatuva, rau sa veitalanoataka tiko me rau na gole mai. Sa qai veitalanoataki tiko qo e vei na vanua me rau na mai tiko kina, na cakacaka, na ka vaya, e. Oti ga, au sa qai tukuna yani, io, e vinaka me dua na rumu e tiko qo, e rawa ni rau mai saumi rumu kina. Oti ya sa qai tukuna o na lailai, sega, qori na dredre tale vei rau ni rau na sega ni mai sauma rawa nodrau rent, e. Au sa qai vaqo, na lailai, e vinaka cake me ra lako mai, me ra mai vakatavuvulitaka sara ga na saumi rent. Na bula e saumi, e sega ni dua na ka e sega ni saumi, e. Kevaka me tou sa na saga tiko me tou, o kila, tou vakuai ira tiko beka na gone mai na, me ra kua ni saumi rent, se ra sega ni rawa ni ra sauma, ena tou sega tiko ni na vukei ira. E vaka tiko ya na noqu vakasama, na ka au wasea tiko vei na lailai. Gauna mada qo, rau noqu gone yalewa keitou tiko vata, e rau saumi rent tale tiko ga. Tamata kece e sauma tiko, baleta dau vaka tu ya na vakasama tu, ni kevaka da sega ni vakamatautaka, ena lai dredre, ni da na gole yani na dua tale na vanua, ena lai dredre. Koya na veika keirau mai veiwaseitaka tiko ga yani, me baleta tiko ga na Vakailavo ena Vakaraubuka. Vinaka vakalevu David Sivo, the love of money, it's not money ko e root of all evil, e? It's the love of money kei na noda poor management, noda vakatulewa cala beka me baleta na ilavo ke sa lako mai, ko ga ya na ilavo e dua na ulutaga levu, levu sara, we have got a long way to go na veika me da na vulica tiko me rawa ni na tou na vakailavo tiko ga kina na veigauna. Sega ni ka rawarawa, ko ga dau tukuni, kevaka e sa o kila ni sa lailai tiko ga nomu ilavo, cakacaka vakaukauwa. Ia. Work smarter. Levu tu, tou sa mai tu qo ena kena vanua, levu na gaunisala e tu, rawa ni tou mai rawa ilavo kina, ia, ko ga ya, au dau vakasamataka. Ai, sa levu, au sa cakacaka tiko, sa levu tiko na ilavo e lako tiko mai. Io, qai dredre tiko ga na kena mai maroroi tiko, e. Koya keirau nanuma kina ni vinaka na noda dau veitalanoataka tiko na ilavo, na noda porokaramu qo Vakailavo ena Vakaraubuka, me rawa ni na vukei kedatou tiko, vakabibi vei kedatou na sa mai tiko ena vanua tani, na vanua levu vaqo, e levu na ilavo, levu cake na ilavo tou mai rawata, me vakatautauvatataki na nodatou tu mai Viti, e. Ka tou sa mai veivuke tale tu ga yani vei iratou mai noda. Vakailavo ena Vakaraubuka ena Radio Bula Duavata, sa sivi toka qo na 6 ena 28 na miniti. Dua mada noda itavi sere ena yakavi nikua. Keirau na via vakabula tiko kina vei kemudou kece sara na sema tiko mai. Bula vinaka David Sivo, bula vinaka Straining Heavenward. Bula vinaka, vinaka. Vinaka, vinaka na sema tiko mai, kei na vakayagataki koya tou malumalumu kina. Dina taucoko, bula vinaka vei kemudrau na veiwatini Jone kei Ateca Tuiqali mai Sydney, Australia. Vinaka na veiwasei tiko mai, na sema tiko mai na yakavi nikua, bula vinaka Mareca Lalagavesi. Vakabula tale tiko ga yani vei D, Lady D, vaka tale ga kina vei Israel Tawake, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou kece sara na vakavakarau tiko na sota kei na timi vakaturaga mai Macuata, ena Ratu Cakobau Park mai Nausori. Kei kemuni kece sara na sema tiko mai ena Ratu Cakobau Park ena yakavi nikua, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Dou bula vinaka tale ga ena Zion Shopping Centre mai Tavua, Solomone Turaga mai Muri. Vakabula tale tiko ga yani vei Vuli Inia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, au raica na ka o ni vola tiko mai. Au tarogi tu pe sara. Tu na cava e vola tiko mai na turaga qo, sa qai qori o mamaca. Sa qai talanoataka tiko mai o koya. Turaga Yanu Obi. Vakabula tale tiko ga yani vei Pita Ligaiula, ni bula vinaka Pita. Bula vinaka Timoci Saulekaleka, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Virisila Tuvoinisiga, vinaka, vinaka na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Apisake Raruve. Bula vinaka tau. Vinaka vakalevu, ni bula, ni bula vinaka. Vakabibi tiko na veinanumi vei Straining Heavenward. Sega tale ga ni guilecavi tiko ena sere qo, kemudou kece sara na turaga, na marama mai na yatu Lomai. Bula vinaka Vavesikula. Bogi ni vude na bogi edai. Taki mada vakasisinai. Sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba. Musuka sobu ya vinawa ni siwa. Soqo ga ni marau. Na ivakatagi ni curumi au. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua. Sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga. Amu sa dege. Au sa moce ga eke. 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 Tu cake mada mai tu isi. Lave na liga daru danisi. Kua tale ni ko kau ai nomu siga ni sucu edai, edai toso mai noqu lewa. Radio Bula Duavata me kauti keda vata mai. Mai San Francisco ki vuravura. Sema mai qai wasea yani. Vinaka saka vakalevu turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Radio Bula Duavata, sa vo toka vei keda e 16 na miniti me yacova na noda veitokani ena dua tale na macawa ni veibulagoci ena Radio Bula Duavata. San Francisco, totoka tu na draki ena yakavi vinaka nikua, sa qai sagai koya tu yani o Adi Matanisiga me laki dromu yani ena daku i Malolo ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tiko vei Naita Luca Bose, mo bula Tuiyawe, vakavinavinakataki tiko na nomuni sema toka mai Cunningham. Vakanuinui vinaka tale ga vei Mr and Mrs Tuiqali, dua na sere me nanumi kina o Bulauqesa, vakaraitaki tiko mai qo sa vakadonui na nodra kerekere ena vuku ni nodra sa lewe ni vanua Australia. Sa vakavinavinakataki ga na Kalou ena nodra veivakalougatataki tiko kina nomudrau matavuvale. Vinaka na dau sema tu mai na veiyakavi taucoko sara. Vakanuinui vinaka tale ga vei Dedrau Makita, ra vakaraitaka tiko mai ena vuku ni veitalanoa ni lavo, e dau vu ni leqa beka na veisisivi, e dua ya. Da raica ga se na vosavosataki beka ga vavalagi, you're trying to keep up with the Joneses, e. Meca ga e vinakata, o raica ga ni dua o na motoka vou, dua tale ga qu motoka vou, dua o na waqavuka, dua qu waqavuka, e. Ia ke sa na valavala tu ga vakamai, sa na sega bau ga kina a silini. Vinaka Den, nomuni solia toka mai nomuni vakasama ena yakavi vinaka nikua. Vinaka David Sivo, Jerry Tikotiko Ca. Vakanuinui vinaka tale ga yani vei koya na Bulou Levu mai Moraga, D Lady D, vinaka na duavata tiko mai ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Vakanuinui vinaka tale ga vei ratou na matailawalawa qo, vei ratou na matailawalawa, na matatimi ni Kadavu. Qito tiko ena Suva Weekly Competition ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei John Drodrolagi kei ratou na matailawalawa na Dua. Nuitaki ni totoka tiko na nomudou veiqaravi ena vuku ni cakacaka vinaka ni lagasere. A qai dua tale ga na nodratou sere vou da na rogoca yani ena yakavi ni veiqaravi edaidai, na italanoa ni iloilo. John Drodrolagi, Max Naulutequ, iratou na nona matailawalawa ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Tawa vakamelei na maqosa ni kemu ituvaki. Ni ko ciri no vakavuqa nomu wada au saravi. Qumi yalo na dodoma. Yaloqu sa mai vesuki na lomani. Ko vu ni noqu dau ni yali voli ga. Ko iloilo ni yaloqu mai lomasenika. Nomu yawa sa na sega kina niu qai tirovi au. Mo voleka au gadreva. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, na dina sara na italanoa ni Somi Margarita ya vei keda ena yakavi ni veiqaravi edaidai, mai vei Daniel Ray Costello, Radio Bula Duavata, sa vo toka vei keda e 6 na miniti me 7 na kaloko. E ke tale sa na mai cava mada kina na noda veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa cava tale ga kina na noda veitokani tu ena dua na loma ni macawa. Keirau vakavinavinakataka vakalevu ni rawa ni da bau mai sema tu ena siga vinaka nikua. Vei kemuni taucoko sara na duavata tiko mai ena gauna oqo. Kila ni veika taucoko e tekivu dua na gauna sa na mai cava kina. Noqu sere ni vakamoce, au na vakamoce mada ga ni vei iratou na mata ilawalawa oqo ena yakavi vinaka nikua, vei Kai Nukuni. Falena, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai na marama oqo. Marama mai Naduruvesi, sa saini mate tu ena itikotiko vakaturaga mai Natena, nodra itikotiko na gone turaga na Roko Tui Kiuva. Mrs Loco, vinaka saka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Tawadai, Karia, Karia, Karia Laivi, e. Vakatalega kina vei Serei Maratu, ni bula vinaka Bulou, vinaka na veitokani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Karua mai Niusiladi, Tegu Cake, malo vakalevu sara, sema tiko mai na veika yavi taucoko sara. Tavale Mere, Vuki na Vanua mai Raiwaqa, bula vinaka. Sa vakamoce tale ga ni vei kemuni. Vakatalega kina vei Mr and Mrs Bose, dua tiko mai Cunningham, dua tiko i Mereke. Kei kemuni na turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa. Sa na vivi mada na icocogo ni veiqaravi ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Au Peci Lanovo, nomuni dauniveiqaravi. Daru na qai mai sota tale ena gauna ka tarava, me yacova na gauna oya. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce. Ni moce, ni moce, ni moce. Ni kalougata saka tiko.